ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikad sa takna sininga alas sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 23 sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Agosto 2, tuig 2024. Thank God it's Friday! Sa aton sining mga kabombo, inimo lang mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nanaguan kag mga nagapauna nga mga balita, The Spot Billiard nga ginapasunig panugutan ang pinustahanay operational na liwat. Sa bihag nga bahin traffic engineering unit o kunor ining traffic enforcement unit may na-record nga 46 ka mga insidente nga imbulbado ang mga motorista kag pedestrian humalin sa bulan sa Enero tubtub Hulyo. IPPO OIC Bayani Rasalan ginkalipay ang pagpili sa ni Governor Defensor kag ining natukiban nga underground cave ginaimbestigaran na sa karon. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, 35 ka mga cluster sa Banwa sa probinsya sa Iloilo. Mayara na sa clustering of cases sa bangod sa dengue. Sa isa ka semana, 463 ka mga kaso ang nadugang. Kag, paano bala matumod kung napeke o kung hindi ang imo siniyang driver sa license? Istoryahan naman ang karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo na to, nagalibot karon ang patrol sa Bombo Radio sa pagkolekta sa mga entries sa mga out-of-town drop-box centers naton. Kung wala ikaw iya makahingagaw sa paghulog sa imo sining mga entries, hindi gid magkabalaka. Bangod man nga may kaygayunan or may tsansa ka pa nga maghulog tubtob sa las 12 sa udto Sabado, no? Las 12 sa udto Sabado, buwas pay na nga adlaw. Diri iya sa stasyon sa Bombo Radio. Kung nakaagi na dira ang Bombo Patrol sa inyo sininga area, kaga nakuha na mga entry sa inyo sininga mga drop-box centers dira, why isang problema kay sarang ka pa iya nga makakuha sa panibago or sarang pa ikaw makahulog sa imo sini iya nga mga entries diri iya direktamente sa istasyon sa Bombo Radio kung luyag mo nga magpasakop iya sa studio draw, no? Sa studio draw naton sa aton sini nga mga kabombo, mayara kita sa premyo 3,000 pesos, 4,000 pesos kag 5,000 pesos sa cash. First prize 5,000, second prize 4,000, third prize 3,000. Magluwa sila may tatlo pa ka mga consolation prize sa winners nga mga baton karon sa taga 1,000 pesos sa kada isa. O sa diin ka pa iya imo sa aton sini nga mga kabombo, kung luyag mo naman nga magpasakop karon sa aton sini iya nga merkado activation o kung sa aton sini iya nga palengke activation, palengke draw naton. Dito ikaw hulog sang imo sini nga entries sa area karon sa Banwa sa Leganes, sa distrito iya or sa Banwa sa Leganes, sa aton sini nga mga kabombo dira sa ila sini iya nga public market kay sa Sabado, buwas gadlaw dira kita magapanigayon sang aton sini iya nga swerte sa palengke draw. 7 million pesos ga kasya siya ni total prizes sa nationwide. Ang mga ulan sumunga tigululan sa panibago na naman nga promo sang Bombo Radio. Sarang ka nga maghulog sa imo sinima entries kag mayara sang isa, duwa, tubtob tatlo ka pamaagi agud nga ikaw magdaog. Sa lasiling ko na mayara sang weekly draw kita or studio draw nga ang premyo 5,000 pesos ka sa first prize, second prize 4,000, third prize 3,000, may tatlo ka mga consolation prize winner. Sa palengke on ground kada
Sabado sa aton sinima kabombo, di Saturday sa Leganes sa public market kita. May napulo sini ka mga tagdaog nga magabaton sang isa ka libo ka pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack. May ara pa kita sang madamo sini iyang mga Palengke Games, magluwas sa Palengke Games sa aton sini nga mga kabombo. May ara sang igahatag man sini nga mga kayuhan ang aton sini iyang mga sponsors. Sa aton sini nga mga taga-palamati kag syempre sa Grand Draw, dalagko pagin sini nga mga cash prizes na nagaulat sa aton sini nga mga winner. Third prize 10,000 pesos, second prize 15,000 pesos kag first prize 30,000 pesos. May tatlo pa ka mga consolation prize winner nga mga baton sang tag 5,000 pesos nga cash. Ganyan pang ginahulat mo, maghulong na sang imo sini nga entries. Kag maghambal kita gani nga entries, butsilingon, damo aman ang hulong nga entries. Damo dira ang paghimo para dako man imo sini nga tsansa nga magdaog. Napamatud-an na sa mga winners naton from week number 1 to week number 2. Nga kung studio winner ikaw, mabaton mo ang imo sini nga premyo by Monday. Kung palengke draw winner ikaw, dito mismo sa palengke, sa area kung saan kita nagapanigayon sa aton siniyang palengke activation, ora mismo paglawag sa imo sini nga pangalan na may mga pilalang kita ka mga gina-confirm dira, mga confirmation through identification card, mabaton mo na dayon ang imo sini nga premyo. Detalye sa madalaguan kag mga nagapaunag karon nga mga balita inyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 2, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, 11 katao nasawi sa malawakang sunog sa may Binondo, Manila kaninang umaga, ayon yan sa Bureau of Fire Protection. Ang Pilipinas at bansang Vietnam magsasagawa ng joint training exercises sa may bahagi ng West Philippine Sea. Epekto ng pinsalang dulot ng oil spill sa sektor ng pangisdaan lalo pang lumubo. Halos 50,000 o 50,000 na mga isda na ang naapektuhan, batay yan sa ulat ng Disaster Risk Reduction Management Office ng Department of Agriculture. Mga senador naman pinuna ang mga naantalang mega flood control project na makatutulong sana para masolusyonan ang pagbabahas sa Bulacan at Pampanga. Ang House panel nadiskubre ang mga sabit sa operasyon ng ilegal na Philippine Offshore Gaming Operator at koneksyon sa bentahan ng ilegal na droga. Ito ho, patong sa ulo ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go inaasahang mapapadali upang matuntuon ang nawawala o nagtatagong alkalde. Abangan din sa ating Paris Olympics update mamaya, mga kabombo, paghihiwalay sa asawa, nagsilbing motivation daw nitong Turkish sharpshooter na hindi gumamit ng anumang shooting gear at naguwi ng silver medal.
Sa ating balita sa ibayong dagat, ito hong Pakistan nagdeklara ng day of mourning dahil yan sa pagkakasawi ng Hamas leader na si Haniyeh. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hindi bababa sa 11 katao ang na-trap at tuluyang nasawi sa isang 5 palapag na residential at commercial building dyan sa may Carvajal Street sa may Binondo, Manila kaninang alas 8 o pasado alas 8 ng umaga. Ito ang kinumpirma ng mga miyembro ng Bureau of Fire Protection sa mga kawani ng media. Ayon po sa Bureau of Fire Protection, kabilang sa mga nasawi ay ang mismong asawa ng may-ari nitong naturang building, habang ang ibang mga bangkay ay patuloy pa rin bineberipika ang kanilang mga pagkakakilanlan. Naapulan na ngayon ang apoy, ngunit patuloy pa rin ang isinasagawang pagsisiyasat o investigasyon sa dahilan o pinagmulan po ng sunog. Inaalam na rin ng ahensya ang kabuang halaga ng mga ari-arian na nasira at natupok ng apoy. Nagpabot rin ito ng pakikiramay sa mga nawalan ng pamilya at mahal sa buhay dahil sa naturang insidente. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, magsasagawa ang Pilipinas at bansang Vietnam ng joint training exercises sa may bahagi ng West Philippine Sea. Dadaluhan ito ng Coast Guard ng dalawang bansa. Batay sa inilabas na pahayag ng Vietnamese Defense Ministry, tumulak na papunta sa Pilipinas ang Vietnamese vessel CSB 8002 na sakay ito mga contingent ng naturang bansa para yan sinasabing training exercise. Nakasaad pa sa naturang pahayag na ang naturang training exercise ay magiging daan upang maipamalas ang komprehensibong kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mapagtibay ang law enforcement at karagatan at makapag-ambag ho ng katatagan, kapayapaan at seguridad sa karagatan, lalo na dyan ho sa may Asia-Pacific region. Kabilang sa mga isasagawa ng training ay itong search and rescue drill, fire prevention at firefighting abilities sa mga karagatan at iba pa. Maalalang una nang naghain nga ang Vietnam ng claim para yan sa extended continental shelf sa West Philippine Sea na lagpas pa sa kasalukuyang 200 nautical miles sa West Philippine Sea. Ito ay bilang kasagutan sa unang ginawa ng Pilipinas na paghahain din ng kaparehong claim kung saan ang inaangking teritoryo ng dalawang bansa ay kapwa pasok ho sa bawat claims. Gayunpaman, nananatiling maayos ang relasyon ng dalawang bansa na kapwa claimants sa ilang mga maritime features dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Sa iba pang mga balita, lalo pang lumubo ang pinsalang dulot ng tumagas na langis mula sa lumubog na MT Terra Nova dyan sa bahagi ng Manila Bay na sakop ng probinsya ng Bataan. Batay sa inilabas na Situational Report No. 2 ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, umabot na sa 46,990 na mga mangingisda ang naapektuhan. Kabuang 16,586 na mga bangkang pangisda rin ang inasahang maapektuhan dito sa naturang oil spill. Kabilang sa mga lugar na naapektuhan ay ang National Capital Region o dito po sa Metro Manila, ang Region 3 o Central Luzon at ang Region 4A o ito hong Calabarzon area. Bilang tugon, tiniyak naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na tuloy-tuloy ang koordinasyon sa mga apektadong local government unit sa tatlong nabanggit na rehiyon upang matukoy ang mga naapektuhang mangingisda at maging yung impact ng tumagas na langis sa sektor ng pangisdaan. Nangungulekta na rin ang ahensya ng mga fish samples sa iba't ibang mga lugar upang regular na magsagawa ng tinatawag na sensory evaluation at maging sa chemical analysis. Nagsagawa rin ang ahensya ng mga site inspection sa iba't ibang lugar na pinaniniwala ang apektado nitong tumagas na langis. Isa na ho dyan ang Manila Bay. Una rito ay naglabas na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mga lambat para magagamit sa mga ginagawang oil spill boom na inilalagay para makontrol o makontain ang tumagas na langis sa karagatan. Samantala sa kaugnay na balita, pinaalalahanan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang publiko na sa ngayon ay hindi naligtas o itong ikonsumo o kainin man itong mga isdang huli mula sa mga lugar na nakitaan niya ng tumagas na langis mula sa lumubog na oil tanker na MT Terra Nova sa Limay, Bataan noong nakalipas na linggo sa kasagsagan huyan mga kababot kasar nation ng Super Typhoon Karina at Habagat.
Ayon sa ahensya, ang pag-iwas pansamantala sa pagkain na ito ay makatutulong upang maiwasan ang food poisoning dahil contaminated na ng langis itong mga huling isda sa natulang lugar. Wala ring humpay ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagsasagawa ng mga fish sampling sa mga lugar na natukoy na apektado nga nitong oil spill. Kabilang narito ang Central Luzon, Calabarzon at maging ang National Capital Region. Layo na naturang pag-usuri na ito na matukoy ang lawak ng pinsalang ng tumagas na langis. Ang Noveleta 80 at itong Rosario, diyan naman ho sa malalawigan ng Cavite ay nakitaan naman ang mataas na level ng kontaminasyon ng kemikal, habang ang naturang sample naman diyan ho sa may bahagi ng Tansa, Cavite at sa may Naik ay ligtas sa naturang uri ng kemikal. Sa ngayon patuloy ang pagbabantay ng sa mga catch landings at market inspection upang masiguro na ligtas nga itong mga huling isda na ibinabagsak naman sa mga palengke malapit ho sa mga nabanggit na lugar. Kung maalala, ang Bataan nga ay nagpatupad na rin ng fishing ban sa Limay, Bataan at no-catch zone dyan naman po sa may bahagi ng Cavite. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, patuloy ang pakikipag-ugnayan ngayon ng Department of Social Welfare and Development sa mga lokal na pamalaan o mga local government units na apektado ng pagtagas ng langis dahil yan sa paglubog ng oil tanker na MT Terra Nova dyan sa may Limay, lalawigan po ng Bataan nitong nakalipas na linggo. Kaugnay nito ay nabahagi na rin ang ahensya ng mga family food packs. Ito yung mga pagkain sa mga apektadong rehiyon at maging sa mga pamilya-pamilya bilang tugon sa kanilang mga pangangailangan. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, ito ho'y bahagi ng kanilang relief assistance sa ilalim na rin ng direktiba nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Sa ngayon ay aabot na sa 2,800 na mga bags ng mga family food packs ang mga naipabot sa mga pamilyang apektado ng tumagas na langis. Ito mula sa may Bacoor muna sa probinsya po ng Cavite. Mula ito sa National Resource Operation Center ng ahensya dito ho sa lungsod ng Pasay sa National Capital Region. Maalalang sinabi ho ng Department of Social Welfare and Development na nakahanda ang tulong upang ipaabot sa mga mangisda na apektado ng naturang insidente. Ang suportang ito ho sa ilalim ng tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situation o ito ho yung mas kilala bilang AICS at Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng Department of Social Welfare. Ito ho ipinagkakaloob sa mga individual na maliliit o mabababa yung kanilang kita katulad ho ng mga mangisda na hindi po nakapalaot na maayos dahil yan sa tumagas na langis. Sa pagkakataong ito, dakuha natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong maantalang Mega Flood Control Project na makatutulong sana para masolusyonan nga itong mga nangyayaring pagbaha sa Bulacan at Pampanga, pinuna sa pagdinig ng Senado. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Pinunaan ni Senador Joel Villanueva ang Department of Public Works and Highways patungkol sa Mega Flood Control Project na dapat sana'y sinisimula na ngayon ng konstruksyon tulad ng ipinangako ng ahensya sa Senado noong 2023. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Works patungkol sa malawakang pagbaha sa Metro Manila noong nakarang linggo dahil sa bagyong Karina at Habagat, nasita ni Villanueva ang maantalang pagtatayo ng Pampanga River Floodway at San Antonio Swamp Ring Dike Project, ang major flood control project na makatutulong sana para masolusyonan ang pagbabaha sa Bulacan at Pampanga. Puna ni Villanueva, wala namang pandemya para mabinbin pa ang nasabing major flood control project. Kayo rin yung nagsabi, we might be able to start this year. And that was last year, Mr. Secretary. Yeah. Now it's still in the feasibility stage, although parang nasa latter part na po. Yep. Tama po ba yun? So siguro tatanungin ko po ulit yung the same question I asked last year. Kailan ho kaya ito posible na mag-start po, Secretary? Yung totoo pong start. Kailangan ko po bang define yung start? Iginit naman ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, mangangailangan pa na 1 taon para matapos ang detail engineering design ng proyekto at ngayong taon ay patapos pa lamang ang feasibility study para rito. Dahil dito, nagbigay ulit ng panibagong timeline si Bonoan na maaaring sa 2027 pa masimulan ang pagtatayo ng major flood control project. Kakain din ng oras anya
ang proseso para sa gagawing detailed design ng floodway project dahil kailangan nilang pumunta mismo sa ground. saying that the project will involve actually a retention basin in San Antonio Swamp, and we will construct a floodway of about 60 kilometers from that end. The status of this project, Your Honor, is now the review of the feasibility study ongoing and the detail engineering. Detail engineering na po ito, detail engineering of the project is now being undertaken, will be undertaken under the ADB financing program. The detail engineering design, I understand, and the timeline, Your Honor, will take another year because this is a big project. Yes, another year. So, Another year. 2025. 2028. Actual construction, mga 2027. Dahil dito, nadismaya si Villanueva dahil isang flood control project na ito sa pinagmalaki noong nakarang taon ng DPWH na inaasahan nilang magiging solusyon sa matagal na nilang problema sa baha, partikular sa mga lalawigan sa Central Luzon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 13 minutes bago po sumapit o makalipas huya ng alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga malalaking balita na diskobre sa Joint Investigation ng House Committee on Public Order and Safety at Games and Amusement na magkakaugnay ang mga personalidad na may kinalaman sa operasyon ng illegal na Philippine Offshore Gaming Operator at ang bentahan ng illegal na droga. Sa pagdinig ng House panel, ay pinakita nitong si Santa Rosa City Representative Dan Fernandez ang isang matrix na nag-uugnay sa mga Chinese national kasama ang negosyante at dating presidential advisor na si Michael Yang sa operasyon ng illegal na pugo at bentahan ng illegal na droga. Etong si Yang ay dating advisor nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na tumangging dumalo sa pagdinig ng Kamara kaugnay po yan sa 3.6 billion pesos na halaga ng Cebu na nasamsam kamakailan sa isang warehouse dyan sa may Mexico City, Pampanga noong nakarang taon. Iniimbestigahan nitong si Congressman Fernandez at ng Committee on Games and Amusement ang mga krimen na may kaugnayan sa illegal na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator. Sinimulan ng naturang mambabatas ang kanyang presentasyon sa naging investigasyon ng House Committee on Dangerous Drugs na nag-uugat sa House Resolution No. 1346. Ito ay nagpapatawag ng investigasyon kaugnay ng nakumpiskang 3.6 billion pesos na Cebu sa isang warehouse dyan sa may Mexico sa probinsya pa rin ng Pampanga. Gayon din ang investigasyon ng Committee on Public Accounts na irregularidad sa pagbili ng lupa kung saan itinayo ang warehouse. Nadawit dito sina dating Mexico Mayor Teddy Tumang at Mayor Abonjo Ponsalan Jr. ng San Simon sa may parehong bayan sa Pampanga. Lumabas sa investigasyon na ekta-ektaryang mga lupa ang binili ng mga kumpanya na nagmamay-ari o pagmamay-ari ng mga Chinese national na nagpapanggap bilang mga Pilipino. Natukoy sa matrix nitong si Fernandez etong si A.D. Yang. Isa ho siyang incorporator ng 999 Realty Incorporated na may-ari ng warehouse kung saan na-recover ng Philippine Drug Enforcement Agency ang 3.6 billion pesos na halaga ng Cebu. Ayon pa rin sa kongresista, ang mga pasaporte nitong si A.D. at iba pa na mga incorporator ng Empire 999 na sina Willie Ong at Jackie Yang ay binawi na. Itong si AD ay incorporator din umano ng Golden Sun 999 Realty at Development Corporation. Kasama sina Rose Nono Lin na misis mismo nitong si Alan Lim. Sila ay iniuugnay din sa Full Wind Group of Companies kung saan chairman o nagsisilbing chairman etong si Michael Yang na dati pong presidential advisor nitong si dating Pangulong Duterte na sinasabing financier din ng Pharmally Pharmaceuticals. Ang Pharmally, mga kabombo, ay nasabit sa kontrobersiya na umano'y overpriced na pagbili ng nakarang administrasyon ng medical supplies noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Kasama po dyan noon ang Department of Budget and Management sa pamagitan nitong procurement service nito. Ayon kay Congressman Fernandez, kasama sa mga incorporator ng Pharmally sina Lincoln Ong at Gerald Cruz na shareholder naman ng Brick Hearts Technologies. Isa ho itong support provider ng Zhonwei Technologies, isang Philippine Offshore Gaming Operator firm na pagmamay-ari nitong isang nagngangalang Wei Zhonglin.
Siya ay kilala rin bilang Alan Lim na nadawit sa isang shabu raid sa may probinsya ng Cavite noong 2003. Sinabi pa nitong si Congressman Fernandez na ang kapatid nitong si Michael Yang na si Hong Jiang Yang ay isang incorporator din ng Paili State Group Corporation kasama ang nagngangalang Rose Nonolin at Hong Ming Yang na pinaniniwala ang isa sa mga alias nitong si Michael Yang, ang dating presidential advisor. Tinukoy din itong si Congressman Fernandez ang natuklasan ng Anti-Money Laundering Council na ang kontrobersyal na alkalde, suspended mayor ng Bamban Tarlac, itong si Alice Go, ay mayroong 36 o 36 na bank accounts at ang mga transaksyon nito ay umaabot ng hanggang sa 29 billion pesos. Ipinuntun ng kongresista na nauna nang natukoy na itong si Hong Jiang Yang, ang kapatid nitong si Michael Yang, ay mayroon daw transaction dati kay Alice Go na mayroon pong kabuuan na halaga na 3.3 billion pesos. Hindi pa malinaw kung saan po ginamit o kung saan ang naturang transaction. Ayon pa rin kay Congressman Fernandez, ang pagkakasangkot ng iba pang mga individual gaya ho nitong si Wesley Go na kapatid nitong si Mayor Alice Go at Cassandra Leong na nag-uugnay sa alkalde ng Bamban ay patuloy pa rin iniimbestigahan. Ugnay na balita, iginiit naman ng Philippine National Police na magiging malaking tulong sakaling malagyan ng patong sa ulo itong si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, mas mapapadali ang paghahanap nila kung aalokin ng money reward ang sinumang mayroong mahalagang impormasyon sa kinaroonan ng nagtatago at suspendidong alkalde. Sa kasalukuyan, wala pang patong sa ulo si suspended Mayor Alice Go, pero tiniyak ko ng Philippine National Police na hanapin nila ito sa abot ng kanilang makakaya. Una lang inamin ni Colonel Fajardo na malaking hamon ito sa pulisya, lalo't na maraming resources ang naturang suspendidong alkalde. Inihiyag nito ni Fajardo kasunod dyan ang babala ni Senador Jinggoy Estrada na maaaring maapektuhan ang kanilang 2025 budget kung hindi mahanap at maaresto si Alice Go sa loob lamang ng isang buwan. Samantala, kaugnay pa rin po sa usapin ng mga Philippine Offshore Gaming Operator, mga kabombo, hindi ho malaki raw ang mawawalang kita ng gobyerno dahil sa pagbabawal sa mga naturang operasyon. Sinabi nitong si Senator Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Ways and Means. Batay sa actual na revenue collection na iniulat po ng Bureau of Internal Revenue, ang mga Philippine Offshore Gaming Operator ay nagre-remit ng kabuuan na 10.32 billion pesos. Habang ang mga Philippine Gaming o ang Philippine Gaming and Amusement Corporation naman ay kumita lamang na hanggang sa 5.17 billion pesos noong 2023. Gamit po ang tinatawag na average annual growth rate, ang collection ng Bureau of Internal Revenue mula sa mga Philippine Offshore Gaming Operator ay inasahang aabot lamang sa 16.8 billion pesos, habang ang PAGCOR naman ay inasahang kikita lamang ng hanggang sa 5.95 billion pesos o ilang porsyento naman na pagtaas mula sa industriya ngayong taon. Samantala, nasa 25,064 na mga Pilipinong nagtatrabaho sa ilalim po ng mga Philippine Offshore Gaming Operator, batay na rin sa datos na nakuha ng Labor Department of Labor and Employment sa ilalim po yan ng Philippine Amusement Gaming Corporation. Dagdag pa ng senador, upang matiyak na ang pagbabawal sa mga Philippine Offshore Gaming Operator ay magpapatuloy kahit matapos na ang termino ng kasalukuyang administrasyon, ang Senate Committee on Ways and Means ay magpupursige raw na isusulong ang isang batas o isang panukalang batas para sa naturang pagbabawal. Ayon pa rin sa senador, critical din ang papel ng mga local government units sa epektibong pagpapatupad ng ban o pagbabawal sa mga Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Samantala, target ngayon ng Department of Education na ibilang ho itong e-commerce track sa revised senior high school curriculum bilang pagkilala sa potensyal ng e-commerce na makabuo ng mga grade 12 student graduate na handa na sa trabaho. Ayon kay Education Secretary Sara Angara, dapat na manatili ang e-commerce dahil ito ay bahagi ng mas malaking marketplace. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag kasabay ng isinasagawang paglagda sa isang kasunduan sa pagitan niya ng Department of Education, DTI, Philippine Board of Investment at International Schools. Layo naman ang kasunduan na ito na ipakilala ang isang espesyal na senior high school e-commerce track. Sinabi ni Angara na ang
pagpapakilala ng e-commerce track ay isang makabuluhang pag-unlad dahil ito ay lilikha ng maraming oportunidad sa trabaho para yan sa mga nagtapos ng senior high school. Alinsunod rin ito aniya sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ihanda ang mga K-12 graduates sa kanilang mga employment prospect. Ipiniliwanag naman ni Department of Education Undersecretary for Curriculum and Teaching na si Gina Gonong na ang inisyatiba na ito ay bahagi ng patuloy na pag-usuri ng senior high school curriculum. Sa iba pang mga balita, iniulat ng Bureau of Plant Industry ang pagbagal ng rice import sa Pilipinas sa kabila ng tuluyang implementasyon itong kontrobersyal na Executive Order No. 62 na nagpapababa sa sinisingil na taripa sa mga inaangkat na bigas. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, umabot lamang sa 56,073 metriko tonelada ang inaangkat na bigas ng mga traders hanggang nitong nakalagitnaan po ng Hulyo. Ang mga ito ay inaangkat sa pamagitan po yan noong naaprubahan na 15% na taripa. Ito'y malayong mababa kumpara sa average monthly import arrival mula Enero hanggang nitong Hunyo na umaabot po ng hanggang sa 400,000 metriko tonelada kada buwan. Ito ho'y bago pa man naaprubahan ng Executive Order No. 62. Ang paliwanag nitong si Department of Agriculture Assistant Secretary at siya rin nagsisilbing spokesman, Arnel De Mesa, maaring patuloy pa rin inilalabas sa mga importer ang kanilang mga stock na dati pang binili sa taripang gamit po ang 35%. Maaring ginagawaan niya ito bago pa man maipasok ang bigas na bibilhin sa mas mababasa ng taripa. Inaasahan namang tataas ang bulto ng bigas na papasok sa Pilipinas ngayong buwan ng Agosto at sa mga susunod na buwan at posibleng magdudulot na po ito ng malakihang epekto doon sa retail price ng bigas sa mga merkado. Samantala, naharang ng Bureau of Customs Ninoy Aquino International Airport sa pakikipagtulungan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at ng Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group. Ito hong tatlong air parcel na naglalaman ng iligal na droga dyan ho sa Central Mail Exchange Center sa lungsod ng Pasay. Sa pisikal na pag-usuri sa naturang parcel, natuklasan ang 76 na disposable vape cartridges na puno ng cannabis oil at 468 na grams ng kush o high-grade marijuana at 957 grams ng methamphetamine hydrochloride o shabu na may kabuang tinatayang halaga o street value na abot yan sa 7,386,672. Ang mga bagay na ito ay nagmula sa USA at Pakistan ay napangalanan sa iba't ibang tatanggap sa lungsod ng Cebu, lungsod ng Bacolod at lungsod ng Naga. Ang mga nakumpiskang droga ay nasa kustudiya na ngayon ng PDEA para sa karagdagang investigasyon at posibleng mga kaso sa ilalim yan ng Republic Act 9165 o ito hong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10863 o ito hong Customs Modernization and Tariff Act. Binigyan din ni Commissioner Buenvenido Rubio na patuloy ito sa kanilang pagtupad sa mandato na pigilan nga itong pagpasok ng mga ilegal na droga dito huyan sa ating bansa. Ang operasyong ito ay nagpapakita umano ng dedikasyon sa pagprotekta ng ating mga komunidad. Sa pamumuno naman ni District Collector Attorney Yasmin Mapa, ang BOC Ninoy Aquino International Airport ay magpapatuloy sa pagsisikap na tiyakin ang seguridad ng ating mga border at labanan ang ilegal na pagpupuslit ng droga dito sa ating bansa. 25 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sinimulan na ng Department of Budget and Management at ng Government Procurement Policy Board ang transition period para huyan sa implementasyon nitong bagong Government Procurement Law. Ito'y matapos na maging ganap na batas itong bagong Government Procurement Law nitong July 20 bago ang ikatlong State of the Nation Address nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Layon ng National Government Procurement Act na i-promote ang transparency, yung tinatawag na competitiveness, efficiency, professionalism, at maging ang accountability at sustainability sa government procurement o yung pagbilihon ng iba't ibang mga kagamitan sa gobyerno. Sa pamagitan din ito ay masusolusyonan ang mga problema sa ilalim ng kasalukuyang government procurement system. Gaya ho ito ng pagtatanggal sa ilang mga prosesong nagiging daan sa korupsyon.
Nakasaad sa Section 112 ng naturang bagong batas na dapat pong maisapinal at maaprubahan na yung tinatawag na Implementing Rules and Regulation o mas kilala sa pinaikling IRR sa 180 days lamang ho ito mula nang maisabatas ang naturang batas. Bombo International News. Nagdeklara ang Pakistan ng araw ho ng pagluksa dahil yan sa pagkakasawi ni Hamas leader Ismail Haniyeh. Sinabi ni Prime Minister Shehbaz Sharif na ang pagkakasawi o itong pagpatay kay Haniyeh ay isang uri ng barbaric act na malaking paglabag sa international law. Una nang tinawag ni Sharif si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu bilang terorista at pasimuno ng mga war crimes. Ilang libong katao naman sa Iran ang nakilibing kay Hamas leader Ismail. Tiniyak naman ng Iran na sila ay gaganti sa naturang bansa. Magugunit ang sinabi ng Israel Defense Forces na ang ginawa nilang pagpatay sa mga lider ng Hamas ay isang uri ng pagganti sa missile attack dyan ho sa may Golan Heights na ikinasawi ng 12 mga bata. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ng lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journalista di Bumbu. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal? Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Sa radyo Bombo! Hanggang sa ngayon mga kabumbu Star Nation ay laman pa rin po ng mundo ng internet ang larawan po ng isang Turkish sharpshooter na si Dikits Yusuf na sumali sa Olympics shooting event na hindi po gumamit ng anumang shooting gear. Ang sharpshooter ay nag-uwi ng silver medal sa kabila ng hindi paggamit ho ng mga special lens, heavy jacket, mga gloves at iba pa. Marami ang humanga at naaliw sa pagsabak ho ng sharpshooter matapos itong magpakita sa venue nang wala hong suot na anumang shooting gear. Pumasok sa kompetisyon at tuluyan pong pumangalawa sa kanyang event. Ang batay ko na naging kwento nitong 52 anyos na silver medalist, hindi niya inakalang papasok siya sa Olympics. Pinasok lamang umano niya ang shooting bilang isang hobby. Matapos ng mainitan po nilang pagtatalo ng kanyang dating asawa na humantong sa divorce mediation. Hindian niya nito inakalang hahantong ang naturang pagkakaabalahan sa pinakamalaking torneo o sporting events sa buong mundo. Etong si Yusuf, mga kabombo Star Nation, ay retirado noon na non-commissioned officer ng pulisya ho ng Turkey at miyembro ng isang gun club sa naturang bansa. Nag-uwi ho siya ng silver medal sa 10-meter air pistol mixed team event sa 2024 Summer Olympics kasama ang kanyang teammate na si Seval Ilayda Tarhan. Matapos manalo sa kanyang event, tumayo rin ang Turkish sharpshooter sa medal podium nang wala hong kaemo-emosyon habang kaliwat kanan ang kumukuha ng kanyang larawan. Oras na natin 30 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. At kaugnay pa rin sa nagpapatuloy po na Paris Olympics, yung patuloy po natin pagbibigay ng update ho sa inyo. Kasama ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent mula pa rin po dyan sa may Paris, si Bombo Pips sa Rosal. Kaugnay pa rin po dito sa mga development and of course yung pa rin pong pagtutok natin mga kabombo sa mga activities, sa mga sporting events dyan sa may Paris Olympics. Magandang tanghali at welcome muli sa Bombo Radio Philippines, Bombo Pips sa Rosal. Kamusta kayo dyan? Kamusta ang weather? No? Ano yung mga aktibidad ng mga atletang Pinoy na nasa Paris ngayon? Please give us some updates tungkol pa rin po dito, Bong Pips. Okay, bonjour merci sa pag-invite ulit sa ating sa inyong programa, no. Meron tayong mass, special Filipino mass na ginanap dito sa San San Madeleine Church dito sa Paris, France po. Kasama po dito ang president of Philippine Olympic Committee, no, na si Bambol Tolentino.
with our ambassador dito sa Pilipinas, ay sa Philippine Embassy na si Ma'am Juniver Mahilum West. Oo, kasama ang ating mga Archbishop, Archdiocese Bishop Conference or CEF, na sila yung nagtalaga ng special Filipino Mass dito ngayon sa Paris, France. Okay. Yung suporta naman ng ating mga kababayan, mga Pilipino na nakabase, katulad mo, no, dyan sa may Paris, kamusta yung so far ipinapakita nilang suporta sa ating mga atleta na nariyan ngayon sa may Paris? Yes po, actually yung suporta kanina, no, nabigla yung mga dumalong matataas kanina pagdating sa Olympics, sa Filipino Olympics, no. Dumagsa kanina yung mga Filipino para suportahan itong mass kanina. So ayun ho, ang daming mga Filipino kanina nagsisigaw na kaya pa ng Pilipinas na manalo at masungkit ang gintong medalya. Yan yung sabi nga, spirit of the Filipino people. Ano? Anyway, may paborito ba mga Pinoy dyan na mga atleta na posible mananalo? May mga nababanggit ba silang ganito, Bombo Pips? Yes po, no, ang mga Filipino dito isa lang sinisigaw eh. Pagdating etong week na to, actually ang sinisigaw nila ang ating mga boxers na natitira, no, at of course ang ating golden boy na si Carlos Yulo. Oo. Yan, malakas po ang ating boxers ngayon, katulad ni Nesty Petesio, of course si Carlo Paalam, si Ira Villegas, tapos si Carlos Yulo. Ang talagang inaabangan namin dito na makakasungkit ng gold medal dito sa Paris Olympics 2024. And then meron pa tayong mga weightlifter, ano, na next week na yung sabak nila. Sige, Bombo Pips, meron ang ating katandem si Bombo Victor. May mga karagdagang mga katanungan din, Bombo Vic. Bombo Pips, matanong ko lang on my part, no, sa iyong sariling obserbasyon, sa tingin mo, paano ba nagkakaisa itong mga Pinoy tuwing may laban itong ating mga atleta? Okay, ang ano dito, ang panonood ng mga Filipino dito, no, bago ang laban, tinitignan nila o nagpo-post sila kung sino ang lalaban o saang area sila lalaban. So bumibili na sila agad ng ticket, or yung iba na mga Filipino na galing pa sa ibang bansa, kagaya ng Canada, kagaya ng London, pumupunta dito para lang mapanood itong ating mga bagong bayaning atleta. Well, gaano pa rin ba kasabik itong mga Pinoy sa panonood ng laban ng mga atleta natin dyan sa Paris Olympics? So far kasi ang ano namin dito, napapanood namin ito via TV lang naman eh. At saka dahil nandito kami sa Paris, halos lahat ng mga Filipino, kahit hindi sila magkaroon ng ticket, no, meron kasi sa labas mismo, inaabangan nila yung ating mga atleta, at doon mismo nagagather sila at nagchi-cheer sila para masuportahan itong ating mga atleta. Napakaingay kung saang venue nagaganapin ng laban, nandun ang mga Pilipino para iwagayway at ipagmalaki na kami ay mga Pilipino at nandito kami para sumuporta sa aming mga atleta. Maingay po ang lugar kung saan yung ginaganap every time. Dahil nandito lang kami sa Paris, kung saan ang Olympics Games, hindi namin pinapalampas. So mas hindi pinapalampas ng mga Filipino na manood lang sa TV, kung pwede naman na manood sa mismong venue. Siyempre, Bombo Pips, itong mga supporters nitong mga atletang kalahok dyan sa Paris Olympics 2024 ay hindi lang mismo nanggagaling dyan sa loob ng bansang France. Bagkus yung iba ay bumiyahe pa mula sa iba't ibang bansa para lamang ipakita at magtungo dyan sa France at ipakita itong kanilang suporta sa kanilang mga pambato. Matanong ko lamang, kumusta naman dyan itong security? Okay, pagdating po sa security, no, mula una at hanggang ngayon sa kasalukuyan na dinadaos ang palaro na to, is napakahigpit po talaga. Iba't ibang mga sundalo, pulis ang aking nakikita, hindi lang po ang French police ang nagpapatrolya sa bawat
streets or lalo na doon sa malapit sa venue or sa mismong venue ng laro na ito. So sobrang dami, merong naglalakad, merong nakatalaga sa bawat street, may mga horses o mga kabayo na kasama ang mga pulis. So talagang 24/7 yata sila nagro-ronda dito. So talagang napakahigpit ang seguridad ng kapulisan dito. Okay, sige Bombo Pips, maraming salamat. From time to time, muli kaming update sa iyo dyan sa may Paris. Kasabay pa rin ng pagtutok natin sa mga laban ng ating mga atletang Pinoy at sa kabuuan ng Paris Olympics. Panghuli na lamang, meron ba kayong ideya kung gaano kagarbo yung magiging closing ceremony? Kung ito ba ay magiging singgarbo din ng opening ceremony, Bombo Pips? Yes, I think hindi pa masyadong pinag-uusapan, no? Kung pinag-uusapan mo yung kamukha ng opening event. Of course, meron din silang pine-prepare. At secretly, I don't know kung paano nila, hindi pa nila pinapalabas sa media, no? Kung paano yung exit ng Olympic Games dito sa Paris 2024. Okay, para sa Paris Olympics update, ako si Pips Arrozal, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the Philippines, Basta Radio Bombo. Si Bombo Pips Arrozal, mga kabombo, mula po sa Paris. Siya po ay isa sa mga Bombo International News Correspondent ng Bombo Radio Philippines. Doon ho sa 50 o 50 ng mga Bombo International News Correspondent ho natin na makakasama ho natin sa kabuuan po ng Paris Olympics. Magbibigay po sa atin ng mga karagdagang mga updates. Samantala muna, sa iba pa mga balita, Bombo Genesis, hindi papalabasin ng bansa ang naarestong Chinese national na si Yu Hangyu na hinihinalang spy ng China ayon sa Philippine National Police. Naaresto itong si Yu Hangyu ng Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region Field Unit sa Makati noong Mayo, kung saan nasabat dito ang mga gadgets na may lamang libo-libong kahina-hinalang larawan, mga video, mga audio, mga aplikasyon, mga database, mga call logs at file documents. Ani Colonel Fajardo, naharap ngayon itong si Liu sa illegal interception at misuse of devices na lumalabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Kaya naman tiniyak ng Philippine National Police na hindi ito ipapag-deport ng Bureau of Immigration. Ayon sa pambansang pulisya, isa itong security concern dahil sangkot ito sa malawakang scam. Sa ngayon, patuloy na inaalam ng pulisya kung sino-sino pa ang kasabwat ng naturang Chinese national o kung miyembro ba ito ng malaking sindikato. Kasabay nito ay inihirit na rin ng CIDG ang panibagong cyber warrant sa korte para mas masuri pa ang mga nakuhang ebidensya at masampahan pa ng kasong itohong pangi-espiya ang naturang naarestong suspect. oras na natin 21 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Tinanggal na ng Department of Agriculture ang poultry ban na yung una hong ipinataw dyan sa Japan. Ito ho'y nakasaad sa inilabas na pinirmahan nitong si Secretary Francisco T. Laurel Jr. na Memorandum Order No. 31. Dahil po rito, maaari na muling umangkat ang pamalaan ng mga poultry products mula ho sa naturang bansa, kabilang ho dito mga karne ng manok, mga domestic birds, itlog, sisiw at iba pa. Una hong ipinataw ng ahensya ang pansamantalang poultry ban matapos ang iulat ng naturang bansa ang pagpositibo sa bird flu ng ilang mga manukan noon pong Nobyembre ng taong 2023. Kamakailan ay iniulat na ng Japan sa World Organization for Animal Health na naresolba na ang problema nito sa bird flu at wala nang natukoy na kaso ng naturang sakit mula pa noong Hunyo 2 ng taong 2024. Nakasaad sa memorandum nitong si Secretary Laurel Jr. na wala nang banta ng kontaminasyon sa mga poultry products na maaari pong angkatin ng Pilipinas mula sa Japan. Batay na rin sa isinagawang evaluation ng naturang ahensya. Batay sa datos ng Bureau of Animal Industry, ang Japan ang isa sa may pinakamalaking supplier ng imported na karne dito sa Pilipinas. Samantala, ikinababahala naman ng pamunuan ng Bureau of Immigration ang insidente ng foreign minor aliens na nakakasecure ng kanilang mga fake foreign passports. Ginawa ni Immigration Commissioner Norman Tansinko ang naturang pahayag kasunod yan ng pagkakahuli sa ilang mga Vietnamese children sa Ninoy Aquino International Airport kamakailan. Ang mga ito ay
o nakitaan ng mga peking dokumento, kabilang na itong mga illegally obtained German passport. Anya, ito ay maaaring maituring na isang uri ng human trafficking nitong mga minor de edad para tuluyang makapasok nga sa mga bansang target nila. Kaugnay nito, kaagad naman inalerto ni Tansinko itong kanilang mga immigration officer upang mas lalo pang maghigpit sa pagbabantay sa mga paliparan at maging sa mga pantalan para maisawata o maiwasan na itong ganitong mga modus. Samantala mga kabombo, hinimok ngayon ng Civil Service Commission ang mga barangay health workers na mag-apply ng career service eligibility na maaari kong magamit sa pag-apply para yan sa isang permanenteng posisyon sa pamahalaan. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, sa ilalim ng Republic Act No. 7883 o ito yung Barangay Health Workers Benefits and Incentive Act of 1995, naglabas ng resolusyon ng Civil Service Commission na nagbibigay ng civil service eligibility sa mga barangay health workers bilang pagkilala sa kanilang voluntary service sa komunidad. Sinabi nitong si Chairman Nograles na mahalaga ang papel ng mga barangay health workers sa misyon ng gobyerno na magbigay o mabigyan ng reliable primary healthcare service sa local level ang ating pong mga kababayan. Bilang pagpapahalaga sa kanilang kontribusyon, maaari silang mag-apply ng eligibility. Sinabi ho nitong si Chairman Nograles, ang mga barangay health workers ay maaari hong mabigyan ng tinatawag na Local Health Board Accredited BHW kung nakapagtapos sa mga ito ng 2 taon sa kolehiyo. Ipinunto naman nitong si Nograles na magagamit ang eligibility ng mga barangay health workers. Ito ay para ho sa pag-apply ng first level position sa pamahalaan, maliban lamang ho sa ibang mga trabaho na hindi po sinasaklaw ng kanilang mga expertise. Batay ho sa resolusyon, ang mga na-hire na barangay health workers ng naturang ahensya sa ilalim po yan ng job order status o kung hindi man ay sa pamagitan po ng contract service ay maaari pong i-avail ang grant ng mga barangay health workers eligibility. Meron na lamang ho tayong 17 minutes bago sumapit mga kabombo ang alauna po ng hapon. At sa pagkakataong ito, kuha po tayo ng mga development o update sa ating mga stasyon sa probinsya. Unahin po natin ang update mula po sa Bombo Radio Kawayan. Ito hong mga coaches ng boxing para ho yan sa Paris Olympics 2024. Kampante at positibo pa rin na makakakuha po tayo ng mga medalya sa nagpapatuloy na Paris Olympics. May detalye po dyan ang Bombo Radio Kawayan. Malaki pa rin ang tiwala ng mga coach ng boxing team ng Pilipinas na makakakuha ng medalya ang mga atleta ng bansa sa nagpapatuloy na Paris Olympics. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kina Coach Gerson Nietes at Michelle Martinez, sinabi nila na buhay pa rin ang pag-asa ng mga atleta, pangunahin na ang mga boksingerong sina Nesty Petesio, Carlo Paalam at Ira Villegas na makaabot sa finals. Dumalo ang ilang delegado ng bansa sa isinagawang mass offering na inorganisa ng mga Filipino community sa Paris, France. Dinaluan naman ito mismo ni Philippine Olympic Committee o POC President Abraham Bambol Tolentino, habang hindi naman nakadalo ang ilang mga atleta dahil sa kasalukuyang training at dahil sa mainit na lagay ng temperatura na epekto naman ng heat wave na nararanasan sa nasabing bansa. Una nang natalo si Yumir Marshall kay Turabek Kubibalev ng Uzbekistan sa round of 16 ng 80 kg division. Una na ring inamin ang asawa nitong si Princess na may iniindang injury si Marshall sa kanyang ribs at hindi nakapag-ensayo ng mabuti dahil dito. Ayon kay Coach Martinez, maaring hindi talaga para kay Marshall ang Paris Olympics at umaasa silang magkakaroon ng bounce back ang boksingero para muling ibandera ang watawat ng Pilipinas. Nitong madaling araw lamang na ipanalo naman si Pinoy boxer Ira Villegas laban sa kalaban nitong number 2 seeded na Algerian. Nakuha ng Pinoy boxer ang unanimous decision win laban kay Rumaisa Buwalam ng Algeria. Ayon kay Coach Martinez, malaki ang tiwala nila sa mga atleta ng bansa sa boxing batay sa kanilang ipinapakita sa kanilang mga bawat dalaban sa divisyon, kaya optimistiko sila na makakapag-uwi ng medalya para sa Pilipinas. Ating bayanggan ang magkasunod na pahayag ni na Coach Gerson Nietes at Michelle Martinez. Una-una sa lahat, pasalamat kami dito sa Philippine Embassy, sa Filipino community dito sa France, nasuportan nila. Sir, malaki naman ang chance natin, sir, na makapasok sila sa sa final. Ilan ni Carlo, Ira at ni Steve Peticio. So alam ko na ginawa ni Yumir yung best niya para sa bayan natin, para sa Pilipinas. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Feli na nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast Radio, Bombo!
Ito namang si Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino, positibong makakapag-uwi ng medalya ang Pilipinas sa nagpapatuloy na Paris Olympics 2024. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radyo Ligaspi. Malaki ang paniniwala ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino na malaki pa ang tsansa ng Pilipinas na makapag-uwi ng medalya sa Paris 2024 Olympics. Ayon sa opisyal na maaga pa para mawala ng pag-asa lalo pa at marami pang mga Pilipino athletes ang hindi pa tapos ang laban. Kabilang sa mga tinututukan ng opisyal ang Filipino boxers na malaki umano ang pag-asa na makapag-uwi ng medalya sa boxing at weightlifting, gayon din si Paul Volter, EJ Obiena, gymnast Carlos Yulo at iba pa. Matatandaan na kahapon ay nagsagawa ng misa sa Paris, France para sa mga atleta kung saan dumalo ang Filipino community, mga Filipino coaches at maging ang Philippine Olympic Committee President. Samantala, nagpapasalamat naman si Tolentino sa mainit na suporta na ipinakita ng mga Pilipino sa mga atletang Pinoy. Anya, malaking tulong ito upang mas mapalakas pa ang kumpiyansa ng mga Filipino Olympians na may mga nakatakda pang laban sa mga susunod na araw. Maraming salamat sa Filipino community. Hindi ko akalain ganitong kadami at saka high mat. Meron pa, hindi rin nga walang matagasa. Sungal lang tayo. Kaya nung ginawa namin sa Tokyo Last Olympics, every fight, dumadako ng simbahan. Maraming salamat sa support. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Ligaspi, Bombo John Salonga nagulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 12 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At tayo ng dagdag pang mga reaksyon mula po sa mga transport group sa probinsya. Ito hong transport group na nawagan po kay Senate President Francis Escudero na disiplinahin daw ang Department of Transportation dahil po ito sa pagdededma sa kanilang panawagan na suspindihin ang modernisasyon sa mga transportasyon. May nakuha ang update po dito ang Bombo Radyo Iloilo. Nanawagan ang transport groups kay Senate President Francis Escudero na disiplinahin ang Department of Transportation dahil sa mistulang pagdedma sa panawagan ng mga senadora na isuspinde ang Public Utility Vehicle Modernization Program na sa ngayon ay tinatawag na Public Transport Modernization Program. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Elmer Foro, lead convener ng No to POV Phase Out Coalition, sinabi nito na mistulang minaliit ni Transportation Undersecretary Andy Ortega ang Senado matapos naglabas ng payag na tuloy ang implementasyon ng modernization program at huwag na anya itong pigilan pa. Ayon kay Foro, nagpapakita lamang na hindi nirerespeto ng Department of Transportation ang Senado. Anya, ang resolusyon na inihain ng mga senadora ay pupunta sa Malacanang sa opisina ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang punong ehekutibo anya ang magdedesisyon ukol dito at tagapagpatupad lamang ang Department of Transportation. Napagalaman na base sa inihaing Senate Resolution 1096, ipinasususpindi pansamantala ng 22 mula sa kabuang 23 na senadora dahil sa samot-saring isyu, kabilang na ang mataas na bilang ng mga unconsolidated POV units, phase out ng traditional jeepney at mababang porsyento ng inaprobahang ruta at iba pa. Ang naging panayam sa DOTR na hindi sila parang ayaw nilang pumayag doon sa resolusyon dahil nais nilang ituloy talaga na yung POMP. Ang tingin ko parang gusto nilang i-undermine yung power ng Senate at tingin ko kailangan yatang bigyan din ng disiplina ng Senate ang DOTR sa ganitong paninindigan nila dahil para bagang mas mataas yung poder na hinahawakan nila kumpara doon sa Kongreso. Si Mr. Elmer Foro para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Baguio Benguet Movement Against Jeepney Phase Out Group, hiniling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pirmahan ang resolusyon na masuspindi ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program. Alam natin ang buong detalye sa pag-uulat yan ng Bombo Radyo Baguio.
Ikinatuwa ng Baguio Benguet Movement Against Jeepney Phase-Out Group ang pinirmahang resolusyon ng 22 senador para sa pansamantalang pagsuspindi sa pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mike Cabangon, convener ng Baguio Benguet Movement Against Jeepney Phase-Out, malaking tulong ito sa sektor ng transportasyon, gayon din sa riding public dahil sila ang mga stakeholders na apektado sa naturang programa. Para kay Cabangon, dapat pirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang naturang resolusyon para mabigyan ito ng pagkakataon na masuri at mapag-aralang muli dahil ito ay nakakaapekto sa kabuhayan lalong-lalo na sa sektor ng transportasyon. Anya, mas mainam na hindi agad ipatupad ang programa kundi unti-unti para mas makapag-adjust ang karamihan. Nananawagan ang convener na huwag sapilitan ng pagpapabili ng mga mamahaling sasakyan para lamang makapagpasada. May balik ang individual na prangkisa ng mga tsuper at operator at kinakailangan munang i-rehabilitate ang programa. Samantala, nagsumiti ng position paper ang mga convener, opisyal, driver at operator ng Baguio Benguet Movement laban sa jeepney phase-out na nagsususpindi sa local public transport route plan sa Baguio City na kasalukuyang ipinapatupad. Sana pag transmit ito dun sa office ng presidente, sana mapirmahan ito at maipatupad para maripisa. Dito sa siyudad ng Baguio, nagawa na kasi yung LPTRP, yung Local Public Transport Route Plan. Kasama namin yung mga operators and drivers, yung mga leaders o conveners ng Baguio Benguet Movement Against Jeepney Phase-Out, yung alliance, at nagsumite kami ng position paper na sana suspindihin din yung implementation ng LPTRP dito sa Metro Baguio at pag-aralang mabuti yung magiging epekto nito sa transport sector at saka sa riding public. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rob Dominguez, nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, maraming mga tricycle driver dyan sa may bahagi po ng Pangasinan ang nabiktima raw ng mga scammers. May nakuha ang update po dito ang Bombo Radio Dagupan. Ibinahagi sa Bombo Radio Dagupan ng mga tricycle drivers sa bayan ng Malasiki dito sa lalawigan ng Pangasinan ang kanilang kinakaharap matapos sa mapabilang ang kanilang mga pangalan sa nabiktima ng scam o identity theft. Ayon sa biktimang si alias Mary, may nagtungo sa kanilang lugar at nagpakilalang galing ito sa isang SIM card company. Taktika umano ito kung saan inengganyo ang mga tricycle drivers at residente sa bayan na nakapromo ang kanilang SIM card at makakatanggap sila ng 150 pesos. Ngunit dahil na rin sa kailangang erehistro ang mga ito, naniwala naman ang mga biktima at pumayag na magpakuha ng larawan at pumirma sa mga papel. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, isa na pala itong uri ng scam at nakatakdang gamitin ang kanilang pangalan sa isang bank account. Dagdag naman ng biktimang si alias Boy, noong unay hindi nila ito inisip, ngunit nito lamang 2024 ngayong taon, may mga nakatatanggap na umano ng mga sabina kung kaya't naalarma ang mga ito dahil hindi lang 150 pesos ang naging utang sa ilalim ng kanilang pangalan, kundi umaabot na sa daang-daang libong piso at ang iba'y pumalo pa sa milyon. Idinulog na umano ang reklamo sa Cybercrime at National Bureau of Investigation at lumalabas sa investigasyon na noong 2020 pa nangyari ang krimen. Sila ng barangay, nag-blatter, pumunta sila ng police station, nag-blatter, tas abogado, ngayon yung abogado daw, nabisuan silang pumunta ng NBI. Pero sa NBI naman, sabi nila, kailangan marami daw sila. Eh dahil yung nagbigay ng 150 doon sa Bulawi, yung tinatawag nilang makam, sabi ng picture sa amin, is promo daw na. Sir, nakita ko talaga, maraming ang SIM card na pinagtanggalan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ito namang 45 pesos per kilo na bigas, hindi rice for all dahil limitado lamang umano ito sa 4 na Kadiwa stores sa Metro Manila. Ayon yan sa Bantay Bigas. Alamin natin ang buong detalye tinutukan ng Bombo Radyo Tugigaraw. Hindi umano matatawag na rice for all ang nilunsad po ng pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Agriculture na 45 pesos per kilo ng bigas. Sinabi ni Cathy Estavillo, ang spokesperson ng Bantay Bigas, na ito ay dahil sa limitado lamang ang nasabing bigas sa 4 na Kadiwa stores sa Metro Manila. Ayon kay Estavillo, dapat nadalhin sa malalaking palengke ang nasabing bigas upang mas marami ang makakabili nito. Bukod pa dito, sinabi ni Estavillo na mataas pa rin ang 45 pesos per kilo na bigas. Binigyang diin ni Estavillo na patunay lamang ito na naipako na ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 20 pesos ang per kilo ng bigas. Sinabi niya na ito ay sa kabila ng marami naman ng aning bigas at bumabaha pa ang imported na bigas sa ating bansa. Ay mula nung pinapaasa niya yung mga mamamayan natin na may pwedeng mabiling mas mababa sa presyo na nasa palengke sa pamamagitan ng 45 pesos per kilo na nasa ilang Kadiwa centers lang. Umaasa pa rin ang gobyerno doon sa pag-i-import para mapababa yung presyo ng bigas. Sa matagal na nating karanasan sa pag-i-import, hindi nito napababa yung presyo ng bigas. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo Caster Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, muli ay naiso namin kayong anyayahan at naiso namin kayong imbitahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari din po ninyong matunghayan at maaari po ninyong masubaybayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Yan po ay sa pamagitan ng ating mga social media accounts. Pwede po ninyong i-follow, pwede po kayong mag-subscribe, pwede po ninyong subaybayan ang ating pong Facebook page, pwede din po ang ating TikTok account, maging ang ating pong YouTube channel at maging ang Bombo Radio Mobile application o mas kilala bilang Bombo Mobile app na pwede po niyong ma-download sa dalawang paraan. Una, sa pamagitan po ng Google App Store at pangalawa, sa pamagitan po ng Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mga mahahalagang impormasyon, tumutok lamang po sa ating mga estasyon sa probinsya. Halimbawa, sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi po ng Mindanao area, mga kabombo Caster Nation, pwede po ninyong subaybayan, pwede po ninyong tutukan ang ating mga provincial station po dyan. Meron po tayong estasyon dyan sa may bahagi po ng Bombo Radio Davao, meron din pong Bombo Radio Cagayan de Oro, at maging sa Bombo Radio Butuan, maging sa Bombo Radio General Santos, sa Bombo Radio Jensen, at panghuli ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo Caster Nation, sa pagkakataong ito, narito na po ang ating Orasyo Emperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Una, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kung nadumduman yung kontrobersiya nga natabo sa may distrito sa Mandurriao sa nakaligad sini iyang simana, may kantanan niya sa sining inkwentruanay sa patag sang bilyard sang duha ka mga sikat nga mga bilyarista nga nagahingalan sa kay Nonoy Rapid Fire sa Iloilo kag JB Sukal. Nga kung sa diin nag-angkon sang kontrobersiya matapos nga may nagsinggit kuno nga raid pero ay magalisang raid sang ginhusisa to wala gali ni sang business sa permit. Tapos apisar nga may ara sang nakapaskil sini ang tarpaulin nga no betting allowed na tukiban dito pinagiman sa mga video nga ginpadala dres Bombo Radio nga may ara sang nagapinustanay ni subong nag-operate na ning bilyaran liwato. Check ta si Bombo Angel Tan, lakip na si Nadri sa suspension order batok sa kay punong barangay Ronela Dumupoy Juanesa na bato na bala sa City Mayor's Office. Check ta si Bombo Angel Tan. Jel, sa report please come in. Natigayon diri Bombo siya makakomply kag makaasikaso sa ila business permit. Ang the spot nga bilyaran nga sang nagligad gid lamang usisa man bangod sa mga nagalapta nga video kag mga ginraise nga concern diri bangod sa ginapasuni betting o konpustahanay na napigayon. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Mr. Norman Tabod, ang head sang Business Permits License and Licensing Division, iyaging pahayag na nag-comply man sang mga requirements sa application sang business permit ining nasambit abi na establishmento kay Bombo Cham igo sila mag-apply sang business permit sang nadakpa na sila nga naga-operate kag illegal pa or may illegal pa nga ginpatigayon sa ila mismo nga establishmento. Kay kumadumduman ang rason nila ara pa sa soft launch o kundo soft opening pa lang inigin patigayon nila sa sining mga dalagkuan nga mga personalidad when it comes abi sa billiards Bombo Cham. Sunod diri kay Mr. Tabod sang nag-conduct sila sang inspection ang naglain-lain nga mga opisina, Office of the Building Official, City Health Office, ang Bureau of Fire Protection para sa fire safety abi compliant man kini sila. Pero patag niya diri nga kung mag-monitoring abi tapos makitaan nga may violation ang nasambit nga establishmento ining the spot, ang matabo diri sa ila either suspension o kun revocation sa ila nga business permit. So far, wala pa man ni kuno Bombo Cham labot sa opisina sa BPLD ang reklamo or like papers manabi halin sa kapulisan nga tinagaris ang concern regarding diri sa the spot Bombo Cham kay amo nang amo nang ginahulat sa BPLD since nga may business permit na sila ni Subong. Once ka maglabot abi ining reklamo sang pulis sa ila nga talatapan o kung sa ila opisina magapatigayon man sila sa mga nagakaigo abi nga pag-check yarman kaga mga committee may ara sila do board Bombo Cham marigra i-submit ang mga reklamo kag imbestigahan gilayon dugang padri sa natungdan hindi lang ining the spot ang bantayan nila kundi uwan sa mga abi random inspection sa palibot sang sila sang Iloilo kag may mga bilyaran nga nagapatigayon sang pustahanay gilayon ini sila kadtuan kag checkeron man ang ila business permit lantawon if ipasuspend o kung revocation sang permit Bombo Cham. Pamatyan tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Norman Tabod sa nga atong interview.
Ginpasirado to sila kag immediately after nga ginpasira sila by the virtue of the closure order nga issued by the mayor, na-comply sila sa requirements. So immediately nag-conduct sang joint inspection kag na-approve ang nila application kag na-issue sila permit. Okay. So kung sa subong sir, ano ang status nila? Nag-ooperate na sila? Kompleto man ang upon investigation, sir, normal, ano nakita sa inyong team? Yes, meaning to say ang mga regulatory office nga nag-conduct sa inspection during sa iyang application compliant man siya. So meaning to say approve man yung application. Effective sa itong na-issuean sila sa permit. Okay. Sige man niya monitoring naton. So just in case nga maka-violate siya sang law, may salabton siya sa syudad. Pero as long as if ever nga maliwat ni sir, anong matabo sa ilang business permit? Ang violation sang law could be ground for suspension or revocation sang ilang permit. Kung liwaton nila? Whatever nga maubra nila nga against the law. Pero bawal yan sir ang betting, karoon ta lang. Yes, so okay, that is the law. Pero and aside with this sir, pasiguro nga hindi lang ining the spot ang ginalantaw ta, pero like around the city nga mga bilyaran na so normal. Timera kita nga mga task forces kag mga kapulisan nga naga-monitor sang mga illegal activities, no, if ever kumera gid man. So kung based sa ila inspection kag cell report kag gina-forward diri sa mayor pagi sa BPLO, then may appropriate action man according to law. Pero with this one sir Norman, nakabatang ta report from the police about the complaint sa bilyaran niya sir. Sir, wala pa? Wala. Momacham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Norman Tabod sa Business Permits and Licensing Division. All right. Kagatibong batsyam drigen sa kyartaman sa bahin sa Iloilo City Hall, ining progress bala sang suspension o kunang resolution tabla madumduman sa mga kabombo naton resolution nga naga-suspend tipo ng Barangay Wanesa sang Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Pero ti upon checking diri kung nakalabot kid man bala or nakalabot na kay Mayor Jerry Tranyas, pero so far wala pa sang may napareceive diri ang SP Secretariat sa bahin sa City Mayor's Office nga resolution. Pero basi tibong batsyam within this day no mahingagaw nila ini ang ining letter kay kahapon do kahapon to pag-check naman sa opisina ni Councilor Rex Marcos Sarabia sang hapon naman nila na refer sa SP Secretariat. Pero with this one, din-finalize lang man to ang mga wordings at the same time, i-final naman sa gihapon. Huwag na lang kitang pirma ni Mayor Jerry Tranyas bag-o masuspend abi si punong Barangay Ronela Wanesa, Bombacham. Alright. Ini si Bombo Angel Pechiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. Una kita diri banwa sa sining pag-operate na liwat sang the spot billiards sa aton sining matag palamati. Una bes na tukiban ini nga nag-operate bisan wala sang business permit. Ti clear violation na ina sa aton sining mga kabombo. Pero nung naglibog ulo ta nga basta makakomply lang sila, pwede sila maka-operate liwat. Rason nga ti naka-comply ang nasambitan sini nga bilyaran kag ginpanugutan sila nga mag-operate. Sa issue naman sa nga betting sa aton sini nga mga kabumbo, kung ginimbestigaran or padayon nga naga-imbestigar ang aton sini nga kapulisan, partikularmente ang police station number 10, kung ako magsala, ang Bulilaw. At hagkatama sa mga video nga makita taman sa social media platform nga mayara sang pinustahanay pinagi sa pagsinggit nga do kasubong yara sa sulod sang Bulangan. Nakita man sa mga video nga gimplastar man nga ni isang Bombo Radio nga may nagatagtaganay kag nagaisipay sang kwarta.
nabudlayan ako mag-insindi. No? Or base may pagkatapos ko ni programa, may makasugata ako nga nagamonitor sumong, nagalantaw sa Facebook Live, paintsindihon ako. No? Ano ba lang hindi ko maintindihan? Ano ba lang hindi ko mahangpan? Sa mga krimen nga nagakalinabo, partikularmente, abi, hindi ta na pagpalaparon pa, diri lang kita sa syudad sang Iloilo. Oh? May krimen nga natabo, ano ang una-una, or kung hindi man una-una, abi, ano ang mga ginapangita para iyang mangin instrumento or panugod sa pagpang-imbestigar or pagpanghusisa sa ngaton sining otoridad. Video. No? Ginapangita dayon closed circuit television. Naga-function bala, na-capture niya, so on and so forth. No? Kay ti ang video banwa, isa sa mga dako nga ebidensya nga makapamatod nga mayara sang krimen nga nagtranspire. For example, may gin-hold up, may gintiro, may ginbuno, may nag-ilinaway, any kind of crime nga natabo. Ginapangita dayon sa ngaton sin motoridad, ginalantaw dayon nilang palibot kung may closed circuit television. No? Kung wala, mambalang pulis nga ti, why abi closed circuit television, why abi sa CCTV sa mo sining lugar. Kung may ara man, ti, may na-capture pero buron. Oh? Mga common alibay sa aton sining mga kabombo, no? Nga kung sa diin nagalid sa untat or why na lang pagpadayon sa pagpangusisa kag pag-imbestigar, agod iya nga mapatod kung anong mga nagatranspire sang amo sadto iya nga mga ginutlo sang tsimpo. Oh? Ti ano karon iyang labot sang bilyard abi bombotsam? Oh. Ang nakit-an sang mga kabombo naton, sang amusad to iya nga tsimpo, through social media, through Meta, through Facebook Live, nga mayara sang pinustahanay. No? Ang pustahanay or ang betting sa aton sinimatag palamati, kung wala ina ginahiwat sa mga license nga betting place or kung anong tawag sinadra, pero para mas simple, betting place abe, ginakabig naton ina, no? Nga gambling. Kag ang gambling, kung hindi lisensyado, definitely illegal ina iya. No? So, makabig naton nga illegal activity adto kay hindi lisensyado. Wala man sang ginsanksyon, abisang nga, ambot kumiharagin man sang Philippine Billiards Association. Oh. Or kung ano man iya nga asosasyon dira ang nagsanksyon, abi. Sa amusad to iya nga hampang. Oh. Ti athag nga may pinustahanay, athag nga may gambling nga natabo, sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti ano pa yang ginahulat sa aton sini kapulisan? No? Ano pa yang ginahulat sang bag-o nga hipi sang police station number 10? Oh? Hindi bala? Ina kon naga-imbestigar sila. Oh? Di bala? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero kung tub-tub subong, daw wala man lang iya sang niya hinuring-huring, or bisan huring-huring, wala, hutik-hutik, wala. Tidako ni nga palamang kutanon. Police Colonel Kim Ligada, sir, anong mando mo regarding this issue?
Oh? Will you let it slide? Nga daw sa wala lang? Abi nato nagapanawagan man ang aton sining regional director sang kampanya against illegal gambling and all sorts of illegal activities. Ti klaro man to nga may pinustahan ay. Ti pila na kasimana, may duwa na guro kasimana ang nagligaday. Oh? Ambot kung may lihok nga ginhimo ang police station number 10 sa aton sinima Kabumbo. Ambot kung nangusisa sila, ambot kung nangimbestigar sila. Oh. Kaya ti, as of this time though, why gid kita binati-bati? Sa aton sinima Kabumbo. So nagahatag lamang ini sang kaisog karon sa iban siniiya nga posible magpatigayon man sang any illegal activities such as gambling diri iya karon sa syudad sang Iloilo kay mambalang iban sina sa nga mo ganito nga tsimpo at hagto may gadaw anay sang kwartaw pagwa bla bumbumel. Oh, to sa unhano na go tagtaganay kwarta to, gadaw anay kwarta. Oh. Sa aton sinimatag palamati. Oh, te, ginaisip ang kwarta, ginadaho. Oh. Ara pa gido. Oh. Napadpad yang kwarta oh. To nakaitom, may nagasinggit pa to. Oh. Pero before sinibanwaya, no? Malawig ni mo, may isa lang guro ka 3 oras, may gindugay ining nasambitan karon iya nga hampang. Sa aton sini nga mga Kabumbo. That is why nga nagalibog ang ulo naton kag do hindi kita kahangop. Kung basihan tang payag ni Mr. Norman Tabod, kati why man kami iya may nabaton sina diri nagikan karon sa bahin sa kapulisan. Kaya ang trabaho iya sang business ano na gani? Business Permits and Licensing Department. Amo malang yang pasiguro nga before ang isa ka establishmento komersyal maka-operate, dapat kompleto siya sa mga requisitos. Oh. Other than that, lain naman yung talatapan or departamento sa city government, kag bangod nga may ginaaligar, kag klaro man iya sa video nga mayara sang gambling na tabo, hindi naman niya responsibilidad sa BPLD na iya nga mag-imbestigar pa kung mayara sang gambling or wala. Trabaho na iya sang aton sini kapulisan. Tinano, pabayaan ta na lang na kay natapos naman to. Bayin na lang na bumbutsam kay tapos naman to Oh. Pero ti isa na siling na naton, amo ining mangin president, amo ining mangin ihimplo nga ma-encourage pagid ang iban nga mga gamblers or kung sino man dira nga mahilig sa gambling nga magpatigayon sa mga kasubong siniiyang hilikoton. Oh. Tisa na siling ko na gani banwa. Tungit gani nga piso 2-3. Dakop. Madjong nga gin-impluensya sa aton sang mga incheck. Ang iban sini ginahimo pastime, gagmayanay malang piso 2-3. Oh, pampalipas oras. Dako.
kay gina-consider as gambling. Ti ari klaro pa sa butlak ni Haring Adlaw bisa nagagum-guom kita subong. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang pamangkot nga wala ginimbestigaran. Makita man to ang mga tsura sang mga personalidad nga ara mismo sa nasambit sini karon iyang nga lugar. During that time, araw-araw pa nga taga diin Islaya, taga South Africa, nga bisan isa diri way gid sa may na mukaan or hindi ni sila taga diri tanan, rason nga way nakita sang husisaon sa aton sini mga kabumbo. Ano ang kilala lang dira si Nunoy Rapid Fire lang kag si JB Sukal, ang iba ni nga mga tawo way gid sa may nakakilala. Oh. Kag ti husisaon taman ang tag-iya sa nasambitan sini nga bilyaran. Nga agin pasugtan niya, apisar nga ti, sagwa to may nakapaskil nga sa tarpaulin nga no betting allowed, nga agin pasugtan niya, nga mayara sang pinustanay. Hindi man ini invitational or any sanction nga magapataas ang record or status or rank sang isa ka billiard player nga ti recognize ang kung ano man iyang association sa mga bilyarista diri sa pungsod Pilipinas or sa bilog nga kalibutan. Oh. Tikon sa mga Facebook post pagani previously nga nakita naton. Grabe ang hampanganay di sa daspat. 220, 220K ang pot money JB Sukal versus Nunoy Rapid Fire. Ti sa mga amo pa lang na sa aton sini nga mga kabumbo, ano nang butsilingon niya sila? Tapos kay ginrelieve ang previous sini iyang chief of police sa police station number 10. Ang bago, nag-ano iya? Nag-posing ka lang da iya sa police station number 10? So, hindi ko paginmahangpan ang sitwasyon naton subong from anom ka police station ginhimo pulo para kuno nga maglapad ang scope kag dali kuno marespondihan sa aton sini kapulisan kung kinanglano ng ila sini nga serbisyo kag kung may mga krimen nga natabo. That time may krimen nga natabo kag ini ang gin-broadcast live through social media. Sino lang subong nga wala social media? Ang hipi, ang bago nga hipi sa niya police station number 10. Ano ya sir? Why kaya Facebook? Wala kaya Messenger? Wala kaya Viber? Wala ka WhatsApp? Si Police Colonel Kim Ligada, may Facebook sa kay kung kisar gagwa ding people you may know. O masiplatan ko bla. Oh. Ti mag-amo sining dugay naway gyapon giho ang pulis. No? Mamungaya paminsaron sa mga pumuluyo. Ay, iba si bumutsam kung ginbahig na to sila sang tag-iya para nga ibutang na lang to sa limot kag charge to experience. Bisan pang crew copy lang dabi. Way gintada kung dako kabi nyo. Oh. Way man taga pangayo proti sa aton sini nga mga kabumbo kung sa ano pa bla pamatud inyo. Oh, nga wala sa mga kasubong sinaiya nga nagaklinabo. Oh, imbestigar ka mo. Ubrahan nyo trabaho nyo. 20
5 minuto sa nakaligad sa Tacna, Sininga, Launa. Pagbalik nato na Banwa, Traffic Enforcement Unit naka-record kuno sang 46 ka insidente nga kung sa diin imbolbado ang motorista or insidente nga nakabunggo ang motorista nga nagalabay sa pedestrian lane. Ang record tubtob bulan sang Hulyo, Enero, tubtob Hulyo, 46 ka insidente. Kag later on, IPPO, OIC, Police Colonel Bayani Rasalan, nging kalipay pagpili sa ni Governor Defensor. Ining underground cave kuno'y pahusisa niya. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panulat. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journalista di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Fast Paradio Bombo! Ang Ilonggo nga si
Henyo Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American Chess Grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Namo sang nagapalabot diri sang mensahe sa aton kay last time dili may mga previous violation ang tag-iya sining the spot. No? May pila sila ka mga negosyo nga nag-operate way man sang business na permit. Di nagapamangkot kung isa lang yapon ang tag-iya kag lain-lain sining nga negosyo. Paano na? Kay daw liwat-liwat, no? Ngalan lang sang negosyo ang ginaislan. Pero same yapon ang yara sa likod, kag same yapon ang ila sining nga violation nga nag-operate nga wala sa nga business permit. Tida mo nagapamangko. Sige, tingaway na lang na naging blacklist na. Oh? Sa aton sinima kabumbo. Kag, as per information, nagpasalig kuno ang tagiya sang daspat nga bilyaran nga ni nga mahatag sang kopya sang footage sang CCTV sa police. And by the way, ang hepe sa police station number 10 gali si Police Colonel or Lieutenant Colonel Obregon, correct me if I'm wrong. No? Siya galing hepe dira Subong. Di ano natabo, sir? Oh, ano may investigation na magin kamo nga ginpatigayon sina dire? Sa aton sinima kabumbo? Oh? Tiyan mo ning problema karon banwa sa aton sinima kulturan, although nga gusto naton nga damo sang ma-invest, damo sang ma-put up sang negosyo, pero ti nagakinanglan man nga magsunod sila sa proseso nga dapat sundon agod iya nga ti maayo man ang mangin resulta kag makabulig sa paghulag sa aton sining ekonomiya diri sa syudad sa Iloilo. By the way, Bumbo, may aton nga monitor na naitip, no? Oh. Kaya mo ni karon ang mga palamangkutanon nga dapat, no, may klaro man kita nga sabat diri banwa. Kay kung wala, ti ano ni gin paligid-ligiran ta lang ni ka bula. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. 39 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. 46 ka mga insidente kung sa diin imbolbadong motorista nakabunggo sa nagatabok nga pedestrian sa pedestrian lane. I-check naton si Bombo Pauline Piliora sa iya sini nga report. Pau, sa report please come in.
Bombotsa may na-record na 46 ka mga vehicular accidents sa diin, involvado ang mga pedestrians na na-record sa Iloilo City Traffic Enforcement Unit halin sa bulan sang Enero tub Hulyo. Sa Divisong Bombo Radio kay Police Executive Master Sergeant Julius Coy, Chief Investigator sa Traffic Enforcement Unit ng Iloilo City Police Office. Ang sa 46 ka insidente, wala pa diri nadala ang bata abing nabunggoan sa portion dira sang lapas. Dito diri ang napatay. 41 sa mga insidente ang ginareglo paagi sa pagsabat sa mga medical expenses sa mga biktima, samtang 5 ang ginpasakaan sang kaso. Dugang pa ni Police Executive Master Sergeant Oy, may mga insidenteng apisar na patay na ang biktima apang nag-aareglohanay na lang paagi sa pagsabat sa mga medical expenses. Kag kung sa diin magdesisyon na involve nga mag-areglohanay ining suspect kag ang biktima, dira na lang kutob ang pagpatunga sang pulis. Dito, adman ni Police Executive Master Sergeant Oy nga ang mga rason kung nga apadayon ini kalatabo amo nga konkista hubog ang driver, malain ang syempo, kag hindi matalupangdan sa mga driver ang pila ka mga pedestrians nagulpi lang katabok sa mga pila ka pedestrian lane. Inathag man ni Police Executive Master Sergeant Oy nga ginadala pa sa police station ang mga drivers nga makabunggo sa salakyan kag ang biktima o kung ang ina pamilya agud makaistoryahanay kag gina-briefing nila ini ang mga driver agud sunod na malikawan ang pagka-involved sa mga insidente. Ang mga distrito nga nagapunguna kung sa diin may pinakadamo nga insidente amo ang City Proper, Mandurriao kag distrito sang Haro. Palamanan man din involved amo ang mga salakyan nga nakabunggo sa pedestrian amo ang mga motorsiklo. Yari balay pabati natin sa atong nakabunggo ang interview kay Police Executive Master Sergeant Julius Coy, Chief Investigator ng Traffic Enforcement Unit. So, sa Pulo ka district, so may recorded kita mga almost mga 46 ka na record sa base sa among ding sa blatter. So from Station 1 to Station 10, so mga almost mga 46 ang insidente na tabo from January to July. Sa among ding ang nag-file kaso do 5 kabilog. So sa 46 ni ang napatay nindo almost mga 7. So ang nag-file kaso mga 5 lang, so almost settled ang case regarding sa pedestrian lane. Kundi both parties may mga negligence gini. Based sa aton nga no, may ara nga syempre may ara man nga tao nga do hindi gid aware magtabok bla. So kami di sa traffic labi ni gisamon sa investigation section gatagi kami sang mga advices kag kami gauriyan kami sang mga driver labi nagi ko mag-involve sa Bicolor accident before na namon mag-setulay ang both parties gatagi kami sang panumdum mga guidelines mga aton ding mga layi parang at least mapa-enhance ta pang mga driver ta kagi maano tang ilaman nga ginatawag nga defensive driving. Nagatian sang atong mga kabombo si Police Executive Master Sergeant Julius Coy, Chief Investigator sa Traffic Enforcement Unit. Ang problema bi Bombo Pauline is that nya kadamo gid sang driver nga wala nagarespitar sa ginatawag sining nga pedestrian lane. Another factor no kay mambal tabiti makonsiderar taman ang mga pedestrian kun ara sa pedestrian lane. Ang iban sini nagapaminsar nga ti daw ay man bala nagapay atensyon sa iya sini nga palibot may ara kuya gani nga nakitaan nga nagatabok sa pedestrian lane kay ti pinsarya kumo pedestrian lane sige man ang iya sini nga cellphone. So dapat sa magtimbang sini nga bahin partikularmente sa bahin karon iya sa mga driver sa pang-adlaw-adlaw nga inyo sini nga pagmaneho, paglambordahe diri sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Iloilo or bisan baguhanon ka pa kung makita nimo nga mayara sang pedestrian lane nagakadapat lamang nga mag-slow down ikaw or mag-minor ikaw or maghinay-hinay ikaw. Amo kung tani na yang dapat gid. Kag sa mga pedestrian naman naton nga nagatabok sa pedestrian lane kung magtabok ka mo, no? Dapat mangin attentive man ka mo
Hindi nga magsalig kimo ya kumuara ka sa pedestrian lane, maglakat ka lang na yan, ara Kimos Plaza Libertad, Plaza Haro, Plaza Mulo, Plaza La Paz, Plaza Aribalo. Pedestrian lane na, dalan ina, may mga salakyan na dira nga nagalabay. Hindi ba labong bupao? Mabasyang. Amo to gani ang rason man sang isa kani ka driver nga nabungguan yining duwa ka estudyante nga wala yan kuno matalupang dan ang duwa ka estudyante nga nagatabok kay may isa kuno kasalakyan nga nagatabon. Hindi na ya valid reason. Nga hindi mo matalupang dan ang nagatabok sa pedestrian lane kay may nagatabon pagid nga isa kasalakyan. But silingon, no? Kung ako maglantaw, ano ang nagapundo nga salakyan? Ginlikawan sining driver, that is why nga nabungguan niya itong duwang nagatabok? Kaya ti kung makita nimo nga nagapundo na ang sa tubang nimo iyang salakyan, but silingon nga may pedestrian lane, may nagatabok, ukon may nagpundo man nga salakyan sa tubang paginsang salakyan nga nagpundo sa tubang mo. Ti pundo ka man, hindi iya kay bala mo gani nga may nagpundo, nakita ka lang imo yan sang gamay nga ligwato nga makaigo imo salakyan. Ma-overtake ka gini mo para makalusot ka. Ti disgrasya nagwag, disgrasya tabo, Bombo Pauline. Amo na Bombo Chairman ang isang damlag lang nga may 5 katuig gining bata gani nga na hit and run dira dang sa portion sang Lapas kiti pwede man ning iya nga tatay ti ugaling kay ti golpe lang ni nagtabok ang o kon naglabay ining motorsiklo ti amo na naging hit and run yun yung isa ka 5 katuig nga bata. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Ang punto sinadira banwa nga kung makakita ka pedestrian lane, layo pa lang minor ka na. Kag antes ang pedestrian lane, may kurit pag ginadaw. Araw, kita nyo na sa likod ko. Dre, kumatraso. Araw, may kurit pag gido. Sa aton, sino makabumbo. Ti kitaon, visible man ang nasambitan sa lugar kung sa diin to nagluntad ang vehicular accident. Ti nga mambal to yung driver nga, ti ano abi, kay ko kakita, nga may nagtabok, gali kami nagapundo, nga salakyan sa tubang ko, kunti kagaguhan nga klase rason. Hindi na iabot silingon nga kay may nagpundo sa tubang mo, why kay mo kakita sa pedestrian lane, why kay mo kakita sa nga nagatabok sa pedestrian lane. Ti na siguro nagpanigalot pagid, ti kunti bungguan yang duwak bata. Sa aton sini makabumbo, ang may pinakadako siniya nga responsibilidad ara iya sa mga nagamaniho sang salakyan. Makonsiderar taman kag dapat paalinton, pahanumdumon ta ang tanan siniya nga nagatabok sa pedestrian lane nga dapat mag-aligmat man kamo. Pero hindi bot silingon sa aton sini makabumbo nga i-counter tanan na iya sa mga mabungguan nga yara sa pedestrian lane. Ganun wabi kay tiway man saya nagatanga siya mo gatabok sa pedestrian lane gatanga. Hindi na iya pwede, hindi na iya mabaton. Sa aton sini matag palamati. Hindi mo na iya pwede nga magamit as depensa kung nga nabungguan mo siya. Kaya ang purpose sa pedestrian lane, maagi dirang pedestrian, safe nga makaagi sila. Kaya ang paghangop sang tanan, nga kabalo mag-drive, kag nakakuha sang driver's license, sa insakto nga proseso kag pamaagi, layo ka pa ya sa pedestrian lane, dapat magminor ka, kag mag-approach ka sa pedestrian lane, kung may nakita mo nga may nagahulat, nga matabok, pundo kagid. Amo lang na kasimple.
49 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Ano ining cave? Bow cave? Oh. Underground cave kuno nga natukiban sa patindugan sang headquarters sang IPPO. Ipahusisa kuno nini Direktor Bayani Rasalano sa aton sini nga mga kabombo. Check ta si Bombo Hana Andasahan sa report, please come in. Pag-imbestigaran sang OOIC o Officer in Charge sang Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Bayani Razalan, ang underground cave sa Iloilo Police Provincial Office headquarters nga ginatukod subong sa may barangay sa Bulacan, Pasig City, Bombocham. Matapos nga na-diskubrihan ang ining underground cave malapit dito sa patindugan sang ilang building sang ining bag-ong headquarters sang Iloilo Police Provincial Office. Diriman nga ti sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Bayani Razalan, ang officer in charge sang Iloilo Police Provincial Office subong iyagin pahayag at nag-request sang heavy equipment kag sa subong nga daan nag-leveling of ground sila sa vicinity sa kabilugan sini nga Iloilo Police Provincial Office headquarters dito sa may Pasig City. Kag dito na diskubrihan nga may buho kag nakitaan nga may formation sang stones nga may mga stalactites man dito nga nakitaan kag after sinigin tagwan man si dayon kag magin coordinate dito sa may City Engineering Office kag engineering office man mismo sa regional office, sa police regional office 6 matapos ini nakitaan ining cave nga may kadalumon nga 20 feet kag may formation of stone kag tinag-request gila yun man diri sang Mines and Geosciences Bureau kag na-identify nga cave kidman ang ining buho nga nakita dito malapit sa building nga tukod sa Iloilo Police Provincial Office headquarters. Dito na ginadaan sa nga equipment kung gin-identify kung ano ba naka-save ang building kag future construction dito kay basi bala delikado ang ining ginapahambal nga cave dito nag-request man sa Department of Environment and Natural Resources agad mag-specify o mag-certify kung may cultural value balang ining cave kag kung kinahanglan i-preserve kay kung anong maayo nga buhaton diri kay mas better nga mas safe na lang bala ang lugar isa tukudan sang ining mga buildings sang kapulisan kag gidugang man diri ni Police Colonel Bayani Razalan nga premature pa magambal nga safe and hindi safe ang ining pagpatukod dito sa building. Di wala pa gid matapos ang investigasyon sang ining Department of Environment and Natural Resources. So dito na raan man ti-exempt man diri sa pagpati nga ining cave kat matapos imbestigahan sa bahin iya sang Mines and Geosciences Bureau ginapatan-aw Manila ini Bombocham sa piyak nga bahin bala sa mga pamahiin, mga pagpati dito man sa mga pumuluyo malapit dito sa lugar kay bangod nga nakitaan nga naguba ang mga equipment nga ginadala dito sa Iloilo Police Provincial Office personnel kaangay lamang sang bako nga tinagkalaguba bala ang ining mga equipment dito sa pagpati daan man ni Police Colonel Bayani Razalan man kit isa ini ka Ilocano man na Bombocham nga basic may mga kilanglan bala nga sensyahan nga sa piyak nga bahin may mga pamahiin nga isa magpatindog sa ining building kilanglan magpamangkot ana isang mga permission sa hindi magkumpita bala nga mga bilisman nga dito na nag-alay man ini sang tatlo ka itom nga mamno ka native kag naghatag man sang comment ang mga pagpati grabe ang bakho nagkalaguba. Hindi man super good nga major hindi nga guba pero ang basi bala ko may bumbuana basi may vibranium dabla. Ang bugani mo ang ano bla ang technology ka Wakanda bla basi ko may ara to. Nagkalibang butang kay Tiban din na sa bahin na bisang Mines and Geosciences Bureau nga ti amo na ginambisagahan na sa bahin naman iya sa mga bilit pagpati at ibasi balahaw kay ti daw medyo nagka ano ang mga makina sa ining mga heavy equipment kay daw dito ti amo lang din sunod na lang ti wala man madula kuno nga ti naghatag man tong comment tapos gambal sila nga mariit kuno ti ano
halitan sang taglugar ang makina sang bako pre ni mandar. Amo gani mo siya. Pwede na nila mapauntat gali. Bagay. Skibuloy gani, remote control ang gamit ya, pauntat ya linog. Amo gani mo nga hindi man tuod major nga mga ano niri pero sa piyak sina nga padayon lang man ang pag-imbestiga diri at least bala nga safe ang pagapatindugan sa ining building ni magluwas man dira matapos nga napili ini ni Governor Defensor. Dako pasalamat si Nicholas Colonel Bayani Razalan. Yari ba nakapamatian naton ang kahayag ni Nicholas Colonel Bayani Razalan? Parang ano siya yung para may third eye. So nagpahanap ako noon, hindi niya isinuggest yung four-legged animal. Siya ang nagsabi na ang kailangan niya ay 3 black na native chicken. So taga-Pasig po yan, sir? Yun ang hindi ko nakausap kung taga-saan siya. But ang isang tauhan ko, yun yung pinaghanap ko doon ng ang nag-alay dyan sa vicinity ng ano na yan. So, IPP. 3 manok po, sir? Dahil lang yan. Nagpatawag daw si Colonel Razalan ng anong pinatawag niya? Yung may third eye? KT ang ilang tawag diri abi mo champion hindi dito lang sa aton abi nga mga ano dolaryo. May nakitaan naaw? May nakitaan ang tao nga may third eye? Kagti daw. Ano kung nakita sa tao nga may third eye? Wala man gid gina-specify gid mismo ni Colonel Bayani Razalan mo cham. Kabarato, no? 3 lang ka itom nga manok? At ay nag-suggest na mismo bala si Police Colonel Bayani Razalan kung ang gamitin. Kung may mga daga-daga na, for example, may gina-construct ka, mahambal na karon ng kung sino man dirabing mambal, may mga taglugar na dito, gapangayo sila sa isa ka itom nga baboy, 3 ka itom nga manok. Ano na mo, waki-waki na, 7 ka itom nga kandila, 7 nga pula kandila, 7 nga puti nga kandila, mamo-amo tas ni. Kaya baga isang kilala ko nga taga-Pasig, sinya tinugay na nabalaan nga may kuiba. Anay kay patindugan ka bago nga police station, bago plus lang kabalong may kuiba da. Kay dira ko nung pag-investigaman mismo sa DENR kag MGB dira nga bahin bobot sa mga limestone kag dira agad mismo sa piyak naman nila kuno may ara man kuno nga cave. Diri sa orihida nga sa leveling nga sila sang ground nga patindugan na sa headquarters dito na nila nakit-an nga may kadalumon ini nga 20 feet nga ti amo man gani gina-recommenda man kuno ni Sir Razalan nga basi ano bala ang mas better nga ihala diri ang baboy bala nga itom. Kaya gisa-suggest lang kuno sang ining naghala dito di 3 lang ka manok na itom bobot siya. Kay sa pagkabalo ko, ang ungkap na Uber, may daga na da bumbudo ni, no? Pero galing kay imbis nga baboy ang idaga da, do ang baboy kunong gindagaan da ya. Tiya mo na guro nga nagkalalusod-lusod da iya ang ungkap na Uber. Tichak to ni. Dagaan sang manok. Ang manok yang idaga ay base man pa rin sa sus bariya kag gusip pa hilayo lang nagklatoklab naman tong mga pisiminto nila to sa barrier to nila. Ay. Kung ang kilala ko pa nga taga Pasig man to kilala ko nga balsa ko nga maan kada mo giman ang karaya ka no? Pasinhon na bumbuhana no? Maan kada. Ti kung tagalimod dyan kami, maghamba kang ambot si mo, ano gani? Maan karabay. Basta mo na. Pero ti, why man kuno sang delikado, nga ba si malusod, or whatsoever, nga ang ipatindog nga bago nga IPPO headquarters sa babaw gid sang kuiba? Daw medyo malayo man mo sa mga pila makametros isa ini ang building apang mas maayo hambal sang MGB nga mas maayo na lang kung wala gid balas sang matik-an dira nga mga amusla nga underground cave o kung mga mandira nga buho agad nga mas safe ang inyong building ipag. Ano ka dalom kuno ni Bumbuana? 20 feet ini Bombocham. Sa dalom ko malabot po 20 feet duta akong tubig. Sa ilang investigasyon madiriti amo man ang
ang iyang mga formation of stones lang, stalactites and all man dang dira kay dira ang pamungad niya balak makitan sa pictures kay may stalactites man dira kag sa padalom niya amo man ang makitaan dira bang Bocham. Wala sang tubig. Wala man bang Bocham. Oh, kay kung wala, kung may tubig, hindi na mabudlay para kay Colonel Rasalan kung mag-form sa abilio sa suno sa ulihi sang mga nag-specialize bala sa diving. Inumduman niyo itong issue kay Bucor Chief bla, former Bucor Chief, atong ginpamangdan bala nagpatay ito sa priso. Sino nga nito? Si The Butcher bla? Sino nga nito pilido to ni The Butcher ha? Bantag! Oh. Di blagin pabangdan kinakusaran si Bantag sang bago subong nga Bucor Chief nga nagkutkot to sa kulusang underground to tapos may sa underground to may tubig, may dagat-dagat to tapos ang rason kuno to nga may amosad to iyang plastada sa may prisuan to kay may trainingon kuno si Bantag to nga mga scuba diver. Tisiling ko kung may tubig na at hindi na mabudlayan si Colonel Rasalan sa pila kauli kung maghimo sa sang Provincial Police Office Scuba Diving Unit. Amo kay mo sa mga pati di na mabudlay para sa ila kung may ara na mga daan niya. Dira naman mismo yung Bocham. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Hana Andasa ay nalipat ko mamangkot yan. 3 lang gid ka manok na way nadugang. Nalipat ko magpamangkot kay Bombo Hana. Kay may nagapahingagaw di bla pamangkot to. Sige 3 ka manok. Kag base dahil. Oh, 3 ka itom nga manok, base ko nung ginapangayo. 3 ka itom nga manok, kag 1 ka kahon nga bulawan, bote oh. Kung wala sila bulawan, babalo lang sila, no? Kaya timing man to subong si Ninoy Dante, off na. Oh, pwede to sa ka-sideline sa kon mga bulad bulawan. Yung medyo nag-init-init subong, no? Oh. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, idamo ko na nagapati nga mariit. That is why nga may patawag dira si Colonel Rasalan. Sa mga wala nagapati, kag sa mga nagapati, si Colonel Rasalan, ang kayuhan man lang niya iya mo. Oh, why man siya sang kung ano man sinadira ang kayuhan lang iya nga base isa ulihi bala kung ano da matabo, kag why ka man perdihon kung magpati ka sa mga kasubong sini ginansya lang di mo. Ginansya in the sense gati kung pananglitan may patindog dira nga building or whatsoever, hindi matublag bala kagway isang sablag sa ulihi. Sa aton sini mga kabombo. Anyway, may isa pang kita ko tani ka balita galing alang-alang na ginaton sini nga tiyempo driman sa aton sini nga pagpangalagad. No, itugyan naton ina sa iban sini nga Manusing Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Padayon lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa aton sini mga social media platform katulad sang Facebook Live, YouTube channel kag Bombo mobile app. Syempre as always 837 kHz sa inyo sini nga mga radio dial. Ini si Bombo siya mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin,
ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Yes, good afternoon, Gid, sa internet mga kabombo. Welcome sa Friday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang program. It's the first Friday for the month of August. This is Tita Regine, nag-abi-abi Gid sa inyo. I hope everybody is just doing good. Welcome na sa kahapon lamang program. Check ko lang. Mangumusta lang ko sa mga istorya ninyo din na. Kung okay na, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat sa gihapon and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. So sininga hapon, we're going to enjoy ang mga beautiful stories na naman. May isa ka grupo nga nagpadala sang ilang mga istorya from the point of view represented sang isa nila kaupod. And ina ang aton nga unang story nga i-share sa inyo sa sininga hapon. So let's all get settled. Welcome na sa kahapon lamang program. Here's our song para sa inyo from Ian Bryle, Bagyo. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, ika'y isang bagyo.
Bagyo! We are not asking for any storm, but we are just getting inspiration from that song. Bagyo by Ayan Bral. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine, 18 minutes after 2 o'clock. Kagari na kita sa aton nga unang sulat para sa sining hapon, as I have said, nagikan sa isa ka grupo. From a group of friends, mga mag-friends sila ini. And represented by Miss J. Nga mo nagpalabot diri isang ilang istorya. Kag, I do not know if this is ang tigulo sa ilang story, but nakabutang diri Well of Endless Hope Support System. Dear Tita Regine, good afternoon, Tita Reg. Isa kami sa mga masugid nga tagpalamati sa imong mga programa kahapon lamang. Gani, kami man ang naganyat nga ipasakop sa imo ang amon mga inagihan sa kabuhi bilang mag-abyan nga for sure makahatagid sang leksyon sa tanan nga mga tagpalamati sa imong mga programa. Ilabinigid sa mga estudyante nga nagakadulaan sang pag-asa nga makatapos pa sa ilang pag-eskwela bangod sang kapigaduhon. Umpisahan ko ang istorya sang tuig 2012. Amo nang a time, tita, galibog pang akon ulo kung makapadayon pa bala ako sa college since nga pigado gid katama. Until nga ang sister ko, ginhambalan niya ko nga mag-take sang exam sa scholarship sang amon nga banwa. Ang amo nga scholarship, tita, go-offers ng free tuition and other school fees. Sa kagustuhan ko nga makatapos ang akong pagtuon, gin-grab ko na ang opportunity kag nagkwa sang amo nga exam. Kag sa bulig sang Ginoo, nakasulod ako sa amo nga scholarship. After sang result, dali-dali ko nga nagpa-enroll sa Bachelor of Elementary Education, major in General Education, sa isa ka prestihiyoso kag sikat nga bulutuan sa probinsya sang Guimaras. June 2012, nag-start na ang amon nga college journey. Kag sa amuman nga tuig, nabuo ang pag-abyanay nga wala namon gina-ekspektar. Una nga adlaw sang pagbukas sang klase, halos busy kag excited ang tanan nga makakilala sang bag-o nga maestra kag mga abyan nga makaupod kag makahatag inspirasyon. To make the story short, isa man ako sa nagapangamuyo nga makakita sang maayo kag maka-inspire nga mga abyan. Kag diri nakakilala ako sa mga abyan nga wala ko ginaasahan nga maging close kag maging matuod-tuod ko gid nga abyan. Ngalanan ko na lang sila, tita, nga si Mr. J, Miss A, Mr. O, kag Miss M. Naging challenging ang journey namon sa sulod sang among nga bulutuan. Paano ko nakasiling nga challenging ang among nga journey, tita? Inatumod, nga halos sa tanan nga tion, nagasuffer gid kami financially. Ang allowance namon, tita, is not enough to provide para sa amon nga mga kinahanglanon sa school. By the way, Tita Reg, ang akon mga nakilala nga mga friends, kaupod ko man nga mga scholars sang amon pinalangga nga banwa. Bilang isa ka scholar, ginakinahanglan nga i-maintain namon ang amon nga grades, agud nga hindi kami mataktak sa list of scholars. At the same time, we have number of hours required nga mag-serve in the community, like panghawan sa komunidad, plaza, kilid kalsada, cleaning and planting mangroves, and madamo pa nga mga activities sa diin makabulig sa komunidad. Gani, nagtutunggid kami kag nagtinguha, agud bisan sa simple nga pag-maintain sa amon nga grades, mapakita man namon nga worth man ang ilang nga pagbulig sa amon. Pero sometimes, makahambal gid man kami, nga intsakto gid ang hambalanon sa iban, na life is so unfair.
Life is so unfair. Nga ati Reg, inabangod, nga kung sino pa ang gusto ko nagatutom sa iya pagtuon. Amo pa ang ara sa lugar nga masilinaton, nga gindingutan sang kapalaran. Apang nagapatigid kami, nga ang kapigaduhon, kag mga challenges sa aton kabuhi, hindi gidhadlang sa paglambot sa mga handom naton. One time, tita, nag-request ang isa namon ka maestra nga magpa-photocopy sa mga lessons nga ara sa libro, agud nga gamiton namon kag tun-an para sa exam. Upon that time, wala na gid kami sang kwarta nga ipapa-photocopy, tita. So ang ginhimo namon, instead nga isa-isa kami pa-photocopy, nagpa-photocopy lang kami sang isa ka set. Kagin share na lang namon ang amo nga copy, kagin amutan namon ang bilis ni. Kagang amo sini nga senaryo, ang pila pa ka beses nga natabo, tita. Then kung lunch time na gani, ululupod man kami na kaon. Nagabalon lang kami sang kanon, then mabakal lang kami sudan. Kung kaysa, bangod sa 50 pesos lang ang balon namon nga allowance, buhinan pa inatita sang pamasahe back and forth. So ang ideya namon, gabakal kami, tita, 10 pesos nga worth sang bihon. Tapos 10 to 15 pesos nga laswa or iban nga klase sang sudan. Then sometimes, tita, duga pangita gid sang soft drinks ang amon ginhawa. And bangod nga budgeted lang ang amon nga allowance, ang ginahimo namon, tita Reg, gabaka lang kami na sang isa ka 12 ounce nga soft drinks, then i-share na namon nga 5. Tapos, tita, isa lang man ka straw ang ginagamit namon. Imagine, tita, isa ka soft drinks, 5 kami na ma-share, and sa 25 pesos nga sudan, mapaigo man namon sa amon nga 5. Apang bisan ano pa kabudlay, kagkapigado ang amon nga mga ginaatubang sa matag adlaw nga tanan. Kung ang determination mo nga makasurvive sa mga pagtilaw sa aton kabuhi, kag makatapos sa aton nga pagtuon, malampuwasan mo gid ang tanan, tita. Pero hindi sa tanan nga time, in good terms kami. May mga times man nga kung kaisa, may mga hindi man kami pag-intindihanay. Apang matapos namon ina masettle, everything is back to normal naman, tita. Like one time, tita Red, nag-away kami ni Mr. J. Nangakig siya, kay gintulo ko siya kuno masakit. Apang tita, hindi gid ako aware nga amon gali ang impact sang ako nga panulok sa iya. So nag-away kami. Ginambalan ko siya nga siling ko. Kung may award lang ang maling akala, summa cum laude ka na. Dito kag nangakig pagid siya. Singgitanay kami duwa, tita eh. Pero after namon naging clear ang tanan, months after, nag-okay naman kami. Balik naman kami sa dati. So, sa tanan nga gapamati sa sini nga programa, tandaan gid naton always and make sure gid naton anay nga ang mga nabatian, nakit-an, or ang ginsugid sa aton is real or wala dugang. Para nga wala kita sa mga dulot nga away or misunderstanding sa aton mga abyan or kakilala or sa iban pa nga tao. By the way, Tita Reg, after sang amon lunch, kung daw hindi busy, tita, kakadto kami na sa library sa school para mag-research sa mga assignments and projects namon and para makasave kami. One time, may ginpaobra sa amon ang amon nga maestra, tita. Sa among nga time, as always, wala naman kami budget to research outside sa mga computer shops. So nagkadto kami sa library and dito mag-search. And may mga times nga hindi namon matapos ang mga ulubrahon namon. Ang ideya namon, parang hindi kami unahan pagka next day sa iban nga mga estudyante sa books nga need namon. Abi mo, tita, ginatago na namon ang books. Hindi gani ginahali na namon sa iban nga bulutangan para nga pagka next day, mabalikan namon. So, sorry gid sa amon librarian. But ina lang ang way namon to make sure
nga matapos namon ang mga assignments and other nga ulubrahon for free. Then kun aga naman na tita, late kami na kung kaisa sa first period namon, kay gahulatanay pa na kami ya. Ang balay nga una malabayan sang jeep, mauna na sakay. Then, ma-message na siya nga, nakasakay na ko sa amuni nga jeep, color amuni. Tapos amuna na dayon, bantayan namon nga ari sa unhan pa ang balay. Hasta nga makompleto kami sakay, kag dululungan kami abot sa eskwelahan. Bisan late lang, basta ululupod kami. Okay lang gid tita. Pero sa college life, may mga times gid nga ginasalot naton ang mga gala dito, gala doon. Kung kaisa, galakat man kami tita, mapa-beach, malagaw sa balay sa mga classmates namon, makaon man lang na kami butong, and sometimes may mga tion man nga may dala nga gamay nga, shut up, ha ha ha. So all of that is okay naman as long as nga balaan naton ang aton nga limitasyon. So sa mga students dira nga nagapamati naman, okay lang ang maggala sometimes, inom sometimes, but always remember nga kabalo kita mag-control sang self naton. And ang limitasyon ara gid sa aton self and never gid maglapaw sa border sa nagakadapat himuon kag sa mga hindi dapat naton himuon. To make our story short, nag-abot na ang tion nga ginahulat sang tanan. Sa diin, ang tanan nga kabudlay, pagsakripisyo namon, pagpulaw bugtaw sa mga projects, assignments, and ang pag-struggle namon sang pang-adlaw-adlaw namon nga allowance is matapos na. Inatungod, nga sang April 2016, nakagraduate gid man kami tanan despite of all the hardships that we encountered. And happy kami tanan tungod nga wala gid sang may nawigit sa amon, and extra happy pa gid kami bangod ang isa namon ka friend nga si Mr. O nag-graduate siya as cum laude. So that's why always ginamon panamdumon nga we must not lose hope, because even in the darkest times there is always a way forward and a way to reach our own goals in life. And after sa graduation namon, wala ginatapos ang amon nga pag-abyanay, Tita Reg. Bangod nga, week after graduation, tita, nagistoryahanay kami. Nga samtang nag-prepare kami for board exam, mangita kami anay obra to help also our parents nga nagsakripisyo sa pila ka tuig-tuig just to send us to school. Naghambal si Miss M, paano be kung ma-apply ta sa call center? Kaysa pagkabalo namon that time, medyo dako gawa ang sweldo sa call center. Gani nag-agree kami nga 5 nga ma-apply sa call center. Naghimo kami, Tita Reg, ang application letter. Then ang una nga ginpasahan, Tita Reg, ang call center sa Molo, dira Balatita. Gasinundanay man kami sa pila, and after sa recruitment process, ang maswerte nga nabaton sa amon is si Miss M lang, tita. So, go na siya sa call center. Kami nga 4 na nga nabilin, si Miss A, Mr. O, Mr. J, kag ako, tita. Wala gid kami naguntat sa pagpangita sang obra. Pilaman ka call centers ang amon nga na-applyan, Tita Reg. Pati hardware, ginapasahan na namon application letter, tita. May ara sa Haro Plaza dati. May ara man sa likod sang Plazuela, dira Balatita. Hasta nga si Miss A and Mr. J ang nakasulod sa isa ka private school sa Guimaras. Then kami ni Mr. O nag-take man training sa call center. Sa training kami ni Mr. O, break time to that time, Tita Reg. Nagwa kami duwa, kay makaon kami sa gwa. Nagbakal kami cup noodles and soft drinks, tita. And sa hindi maayo nga timing, naglain ang akong pamatsyag. Siguro na allergy ako sa ginkaon ko nga cup noodles. Nagpalanulom ang ako nga panulok, tita. So ginabalan ko sa Mr. O, nga amo na tong ako na batsyagan. Siling ko sa iya, Mr. O, mapuli na lang ko anay, kay kalain, nagkita ang pamatsyag ko.
Apang bangod siguro, nga hindi man siya mapanatag, kay mga 2 a.m. gito tita. So ginupdan niya na lang ako pauli. Kay that time, sa balay man siya nagastay. So nagpuli kami without asking permission sa amon TL, kay dugulpi lang abi ang mga hitabo, pati ang amon ID, nabilin pa sa guard. Pagbalik namon pagka next day, pinatawag kami nga duha sang manager. Ginpa-explain kami kung ano ang natabo. And to make the story short, after a week, ginpatawag kami tita for contract signing na kuntani, apang wala na kami nag-go. Kaya nakasulod naman ako sa isa ka private company sa Haro, Iloilo City. Then si Mr. O naman, nakasulod naman siya sa isa ka tutorial center, dira man sa Iloilo City. After nga nabato na kami sa nagkalain-lain nga klase sang obra, never gid namon ginkalimtan ang isa kag isa. Ang communication namon is still there. Then, September 2016, nag-take kami sang licensure examination for teachers o CONLET. Ang pag-abot sa result, Tita Reg, very happy gid kami bangod si Miss A, Miss M, Mr. J, and Mr. O successfully passed the LET exam, and they are already licensed teachers. And sad to say, I failed. Pero never ko nila ginbayaan, tita. Sa baylo, ila ko gin-review, gintagaan review materials, then may upod nga notes, tita, nga nagasiling, never give up. If kaya sang iban, balaan gid namon nga kaya mo gid. If others won't believe you, then believe in yourself. Then, ang support system namon nga mag-abyan, nabatyagan ko gid, Tita Regine. March 2017, wala gid ako nagpangduha-duha, kag nagkuha ako liwat exam, Tita Reg. And, by God's grace, nakapasar na ako, tita. After sadto, nag-concentrate naman kami sa among tagsa-tagsa nga work. To make our story short, sa subong tita, si Mr. O, permanent na sa iya work as ALS teacher sa probinsya sang Guimaras. At the same time, he is taking his master's degree sa UP. Still single. Haha. Si Miss M naman, tita, permanent naman as elementary teacher diriman sa probinsya sang Guimaras. At the same time, she is taking her master's degree sa Guimaras State University. Happily married with one son. Si Mr. J and Miss A naman, tita, parehas nga nagatudlo sa private school. But they are both preparing for ranking this year. They are both single and taking also their master's degree at at Guimaras State University. But si Miss A is in a relationship, and her soon-to-be husband is also part naman sa among support group system. And ako naman, Tita Reg, from private company for almost 7 years, since nag-graduate kami sa college, nag-decide ako to transfer as admin support staff sa isa ka public elementary school diriman sa probinsya sang Guimaras, and taking also my master's degree at Guimaras State University. I am happily married with 2 kids, a son and a daughter. Sa subong, ari kami gihapon, nagaunungay sa mga pagtilaw sang kabuhi nga hindi taman madikawan. Sometimes nagalagaw man kami Japon, Tita Reg, gaset kami na date nga available ang tanan, then galakat na kami. Mahilig kami maglagaw sa bukid kag sa beach. Then pag may party sa isa sa amon, ara man kami na tagtita tanan. Bisan pa sa mga saddest moments in our life, luwas sa amon tagsa ka mga pamilya, ara gid kami gihapon sa isa kag isa. Nagapakita sang pag-ulikid kag pagkabalaka. May time nga subong nga gabi sa balay kami ni Miss A gatulog. Pagka next night naman sa balay naman kami ni Mr. O. Hindi gani kay Mr. J naman or hindi gani sa balay manamon, tita.
In short, mag-abyanay man kami sa gihapon, despite of everything we have encountered. So sa mga estudyante dira, magpili gid kita sang aton pag-aupdan nga mga abyan. Pilio naton ang mga abyan nga makadala sa aton sa tanan nga kaayuhan. Mga abyan nga i-correct kita kung makahimo kita sa hindi maayo. Mga abyan nga hindi ka pagbutungon pa idalom. Makuha lang ang handom nila para sa ila kaugalingon. Kundi, pilio naton ang mga abyan nga buligan kita para malabot naton ang anuman nga handom naton nga labuton. Mga abyan nga ma-ask gid kung nakaabot ka na sa inyo, if okay ka lang, yung tipong worried ka mo sa isa kag isa. Tita Regine, hasta na lang diri anay ang amon na istorya. Madamo gid nga salamat sa paghatag sang tion nga mabasa ang amon kasaysayan sa kabuhi bilang mag-abyan. Kagabay nga nakahatag gid kami inspirasyon sa imo mga tagpalamati. Ari ang among matuod nga mga ngalan, Tita Reg, apang hindi napalihog pagbasaha sa kahanginan. So si Miss A, Miss M, siya si Miss J, si Mr. O, and si Mr. J. Miss J, and to your group, congratulations good sa inyo. You found one another and you found a friend in each other nga makabig mo gid, no? Matuod-tuod nga mga abyan. Through thick and thin, ara gid. Kay kanami, kay from your struggling days, nga kung sa diin, daw wala-wala gid, no? And you found a commonality sa sinang kakulang sa financial dira na develop ang inyo nga friendship, and because of that struggle nagbinuligay ka mo, nagmangin hirupay pagid ka mo, and you have learned how to take care of one another, how to better understand each other. And at the same time, no, ara gid ang pag-care ninyo sa isa kag isa. Sa inyo nga mga pag-inupdanay, sa mga pagpulaw bugtaw ninyo, sa inyo nga mga lessons, sa inyo nga mga researches, sa inyo nga mga projects. Ara gid na, I'm sure, no, hindi ginaya madula ang inyo nga pag-istoryahanay about your dreams. And so you dreamt together, and you shared your goals, no, with one another. Kagkanami, because nga ang isa kag isa do nakikita gid, no, sang iyaman kaugalingon sa tagsa-tagsa sa inyo, because parehos gid ang inyo nga plight sa kabuhi, sa inyo nga pag-eskwela, nga bisan nga ginakulang pero never nga mag-give up because nagapati nga malabot gid ang luyag nga labuton sa inyo nga kabuhi. Ang kanami baladira, no, if you have been friends for many years, and since kanami isang foundation sa inyo nga friendship, mahambal mo na, no, nga hindi lang kamo friends, kundi nga mga mag-ululutod na kamo. Kay ti hindi man yan necessarily nga parintihanay kamo or mag-ulutod kamo by blood, but by heart, di ba? So kumbaga, nakilala nyo na gid ang isa kag isa. And sa tanan nga mga sad moments, happy moments, sa tanan siguro, no, nga mga times nga nagaproblema ang isa, kabalugid ang tagsa-tagsa sa inyo, kag always to the rescue, to cheer, to lift up ang ina nga isa sa mga upod ninyo. Well, hindi gidya ma-avoid. May mga times nga may hindi pag-intindihanay, but kaangay, no, sa relasyon sa mag-asawa, relasyon sa mga mag-ululutod,
may mga nagakatabo nga amo sina misunderstanding. Only to find out, no, if you look deeper into that, mabalaan mo na lang, no, nga natabo ato kay ti gina-level up gali ang inyo nga relationship. Mas ginahugpong pagid kamo, mas ginapabakod pagid kamo bilang tao and bilang mga mag-abyan. And so, sa amat-amat lang, no, di nyo lang nabatyagan, o lulupod ka mo nga nag-graduate, o lulupod man ka mo nga nagpangita sang obra, o lulupod man ka mo nga nag-take sang exam. And the four of them, no, nga nakapasar, kanami, kay wala kagid dyan nila, ginbayaan. They were there para nga to help you and to cheer you up, kag para nga butungon kaya, no, pababaw. To give you hope and to remind you nga hindi ka lang niya mag-give up because your time will come. Nga ikaw man, no? Makapasar man, just like them. And hindi lang in words ang kindness, kag ang pagsuporta nga ilagin hatag sa imo. Kundi pati na, no, sa mga materials nga gin-share nila sa imo, kag syempre ang mga comforting words, kag ang mga words nga nagasuporta gid sa imo. And so that's why, no, pagka next take mo pasar man dayon because bastante kagid, no, sa mga manami nga mga words, kanami nga mga pag-motivate sa imo, pag-push sa imo, pag-inspire sa imo, nga kayang-kaya mo gid na. And now, another level naman sa inyong nga friendship, ang inyong nga ginsaka, mga professionals na kamo, tapos ang iban may into a relationship na, so subong ang iban sa inyo, pamilyado na, but yet, you were able to retain your friendship. Kagkanami pagid na bala because soon, no, or susubong pa lang gani, ginaumpisahan nyo na, nga kung sino ang partner sang isa or ang spouse sang isa, gina-include naman sa inyo ginatawag na support system group. Nga sila man automatic nangin valid members naman sang inyo nga grupo, being the partner sang inyo nga mga original nga mga members. Kakanami gid sinaya because as you go along with your friendship, later on mga spouses pa lang ang inyo nga ginpasulod, later on ang mga kids na. Hindi ba? Kag just come to think of it, you have formed a family of your own nga composed ninyo nga lima nga mga mag-abyan. Lima gid man, no? 1, 2, 3, 4, 5. Correct. Correct. 1, 2, 3, Miss A, Miss M, Miss J. 5 of you. Kaya kanami, may mga lalaki, may mga babae, pero na-manage nga sa gihapon ang closely knit nga relationship as friends ara gid. Friends who would always be there no matter what happens, and friends nga through thick and thin because proven yun na, no? Nga sa tanan nga mga kabudlay sang una pa lang waay sang may nagtalikod sa inyo. And even if may mga misunderstandings, na-settle ninyo ato and you have just realized nga still, no, you accept one another and you would still consider each other as best friend. So congratulations kanami, no? Not all can have that kind of friends and can enjoy that kind of friendship that you have. So consider yourselves very, very lucky. Thank you very much gid sa imo, Miss J, representing your whole group. Salamat gid, ka very inspiring sang inyong story about friendship. 47 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP sa gihapon kaupod, si Tita Regine. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
Halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok.
Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. For 3 o'clock, mga kabombo, I would like to thank si Capricorn, ang aton nga interviewon tomorrow, ang aton nga winner last week, for communicating with me and giving me the necessary information nga kinahanglan naton so that mapreparar naton ang pag-interview sa iya boss because ato pa siya gali isa abroad. So, magatawag kita sa iya tomorrow through voice call. Hambal niya.
Anyway, balantayan gid boss, no? Ang ato naman, sino ang mga winner naton para sa sininga semana? And sa may mga istorya dira nga luyag man nga ipalabuot, mga very inspiring stories nga luyag man nga ipalabot diri sa KLP, nagahulat ako through sa pagpadala ninyo through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, magasunod na si Tuyang Ermitania and then followed by Provincial Jail, and after Provincial Jail is Dear Diary. Thank you so much kids sa inyong tanan mga kabombo. Kitain naman kita tomorrow. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.